Mata. ʻUluaki Mata. Be seated. Tapu ki he ʻAfio ʻa e Taʻehāmai. Ko e Mafi ʻo e ngaahi mafi, mo e Helo he fakahoko ʻamanaki. Tapu ki he Hau Toka ʻo e fonua, Kingi Tupou Ono, ko e Tuʻi ʻo Tonga. Tapu ki he Huelo Koula ʻo Tonga, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. ʻOku kei ʻaʻala pea huhulu he ʻotu Felenite. Tapu ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Ako, ʻOnapolo Huʻakavameiliku. Tapu atu Fuivakavaliku, kae ʻumaʻā Fita Holeva mo houʻeiki. Hula Matatoa, kae ʻumaʻā kātoa ki Pangai Lahi. Tuku muʻa ke u hūfanga atu he tala kakato ʻo homou fonua, kae fakaaʻu atu ʻa e fatongia ʻo e ʻaho. Ko e hokohoko e polokalama ki he ʻaho ni. Kole ki he matāpule lahi ʻa e kolisi, ʻa ia ʻoku ʻai ai ʻa e Mafi Tō ki Mana Moʻui, pea ʻi ai Kāteni Tivousi Tolikuangahau, ne lau atu ʻa e ʻuluaki himi ʻo e pongipongi ni. Ka lava ia, kole ki he faifekau ʻo e kolisi, Faifekau Tonga ʻIki, Pulonga Tonga ʻIki, fakahoko atu ʻa e lotu. Tataki mai he ifi ʻa e tukulotu ʻo e ʻaho ni. Pea ka hili ia, kole ki he lea talitali, Tokoni Talēkita, Vaʻa e Ngaahi Kolisi, ʻIsikeli Oko, ke tau toki hoko atu. Mālō. Our first hymn for the graduation ceremony is taken from the Tonga College hymn book, number 95. Please all rise. To God be the glory, great thing he has done. So loved he the world that he gave us his Son, who yielded his life an atonement for sin, and opened the life gate that all may go in. Praise the Lord, praise the Lord, let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord, let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son, and give him the glory, great thing he has done. Last verse. Great thing he has taught us, great thing he has done, and greater our rejoicing through Jesus the Son. But pure and higher and greater will be our wonder, our rapture, when Jesus we see. Praise the Lord, praise the Lord. Let the earth hear his voice. Praise the Lord, praise the Lord. Let the people rejoice. Oh, come to the Father through Jesus the Son and give him the glory, great thing he has done. Amen. Ko e fakamolemole ʻo meʻa hifo ke tau lotu. ʻE ʻOtua Māfimafi, ko ʻemau Tamai fai manavaʻofa. ʻOku ke fai meesi ki he afeʻi toʻutangata, lave ai e ngaahi toʻu ako, kau ai kimautolu he kātoanga ʻo e pongipongi ni. ʻI he hiva haleluia, mo hiva e hosana. Neongo naʻe hangē ka mau kanoa kae fakafetaʻi, kuo ke fakaai e taimi ne kotofa pē ki ai. Kuo ke afeitaulalo ke hoko ʻo tangata ʻa e ʻOtua. Ko ʻImanuela, ko e ʻOtua ʻiate kitautolu. Fakafetaʻi, ko e ʻOtua ʻoku ʻi hotau lotolotonga. Pea ʻoku mau kau mo e fakalaulauloto ʻa e punake, ʻoiauē ʻa e fuʻu toafa ʻoku mau fononga ai. Mate mo faingataʻa ʻoku tau fēfēnāpasi. Mālō eni ʻa e aʻusia. Fakafetaʻi ʻa e hao mai. Ka ko e lave fakamoʻui ʻi he ʻofa ʻa e Tamai. Ko hoʻo ʻofa ʻoku hākailangi tau ai e kātoanga ni. ʻE fakalaumālie pataloni ʻo e Kolisi Tonga he tama ko Tupou Ono. Lākoifie pē he taloni ko e hau ʻo e fonua. Mālō e fakalaumālie lelei, fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. He kuo laupisi ʻeiki e ʻohai kula e funga mana moʻui. He kuo hoko ʻemau ʻamanaki. Fakafetaʻi ʻoku kei laumālie pē Pilinisi Tungī, ko e Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, mo e houʻeiki tutuku. Pea pehē ki he houʻeiki ʻo e fonua. Mālō e fakalaumālie ʻEiki Minisitā Ako mo Ako Ngāue, Huʻakavameiliku. Kātoa Kilopa Ukamea, Mafutoki Manamoʻui, Puleako, kau tokoni puleako mo e ongo tiuta lahi, mo e fānau ako. Sea PTA, mo e kau tauhi fānau. ʻOku mau fefakamoʻoniʻaki, ka ne taʻeʻoua hoʻo ʻofa ʻoku kehe ʻa e talanoa ia ʻo e ʻaho. He ko e faingataʻa ʻo e fonongaʻanga ʻo e taʻu, Moʻoni pē punake, he hono nifi ko ia ʻa e ola homau ngaahi fili, mo e toutou fai ʻa e tēvolo he taimi kuo hili. ʻE fakafetaʻi kuo ongo mai ʻa e fekau ʻo e faʻahitaʻu, ke ne meʻaʻofaʻaki mai ʻa e meʻa ko eni, ke tau fai taʻeteteki ʻetau ngāue ki he ʻEiki. He kuo hamusi kitautolu mei hotau ngaahi fili, ʻo tau fakafeangai kiate ia ʻaki ʻa e māʻoniʻoni mo e fai lelei ʻi he ngaahi ʻaho kotoa pē ʻo ʻetau moʻui. Pea ʻoku mau ikuna ʻa e taʻu neongo ʻene faingataʻa. Tuʻu ʻe ʻi ai e kakai ne ikuna, ko e kau mafi he ngaahi fonua, ka ko e mata ʻo hono kau toʻa ʻa e ʻEiki ʻofa ne mate maʻa Tonga. Fakamolemole, hāʻele ho Laumālie Māʻoniʻoni ʻo tāpuakiʻi muʻa e kātoanga ni. Tāpuaki mai homau hau mo e finangalo lelei ke langa e fale maama homau fonua. Finangalo ai ke fakahā ʻa e lotu mo e ako, ko e mataʻikoloa ia ʻa e kiʻi fonua masiva ko Tonga. Mālō hoʻo fakalaumālie lelei, Taʻahine Pilinisesi Fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, kae ʻumaʻā Nōpele Tuita mo hona fale. Mo e kei maʻu ivi ʻo femeʻaʻaki ke tauhi honau kakai, kau ai kimautolu he funga mana moʻui ʻi he pongipongi ni. Fakamolemole ʻalā ʻe ʻAfiona, ʻikai ngalo heʻemau lotu e pataloni, e Tama Pilinisi ko e Palesiteni Lahi ʻo e Kolisi Tutuku, kātoa ki Lopau Kamea mo e houʻeiki tutuku, puleako, mo tokoni pule kae ʻumaʻā e kau tiuta lahi, pea mo e fānau ako, Sea PTA, kae ʻumaʻā e kau tauhi fānau. Fakamolemole kae fai tāpuaki mai kimautolu kotoa pē he kātoanga ʻo e pongipongi ni. Pea ke kei foaki atu ai pē ʻa ʻemau moʻui ke fai mai mei langi na ʻa hono fakakakato. Pea ko e ngataʻanga e fakamāʻopoʻopo e faʻahitaʻu fakaako, kae taumaiā ʻe ngata ai ʻa ʻemau mate maʻa Tonga. Te mau kei luva ai pē ke mau hoko ko e sevāniti ke mate maʻa Tonga. Pea ke mau poupou mo tukupā ai pē ko e kau sevāniti ke poupou ke fakalāngilangi, kae ʻumaʻā e tama pataloni, ke langa ʻa e ako, poupou ki he lotu, ʻo mate ai pē maʻa Tonga. Tokoni mai ā ke tau kau ā mo koe, pea ke taki atu ā ʻa e kātoanga ni. ʻI he huafa pē ʻo Sīsū Kalaisi ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua Mafimafi, ko e ʻAoniu ʻo e ʻUnivēsi, ʻoku ʻafio he kātoanga ni. Tapu mo Kingi Tupou Ono, Tuʻi ʻo Tonga. Tapu mo e Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, ʻoku fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi, Pilinisesi Sālote Mafileo Pilolevu Tuita. Ko e fakalangilangi ʻo e kātoanga ni. Tapu atu Honourable Huʻakavameiliku, ʻEiki Minisitā ʻo e Ako mo e Ngāue. ʻUluamatatoa, kātoa ki Pangai Lahi, Mafitokimana Moʻui. ʻAofaki muʻa e fakatapu ni. ʻUnga atu he tala fakatapu ʻoku kamata ʻaki e kātoanga ni. Pea tuku ke ʻatā ke fakakakato talitali ʻo e kātoanga ni. Tau fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo e Langi, kei tele ki mamana ʻene ʻofa, kei pulu ʻene tuku, kei fai e ʻauʻau hulu. Pea kei ʻomi hotau tuha ʻi ko e vaivai, pea tau lave ai he fakakoloa ʻo e ʻaho ni. He ko e meʻa naʻe fakamohe mei ʻulu, ka kuo ne fakahoko ʻamanaki he pongipongi ni, tau fakafetaʻi heʻene ʻofa. ʻUluamatatoa, ʻoku toʻoa e loto tuʻa ni ʻi he fiefia mo e māfana lahi. Ke u fakafofongaʻi ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako mo e Ngāue, Honourable Huʻakavameiliku, ko e Potungāue Ako, Puleako mo e kau faiako, Mafitokimana Moʻui, pea mo e fānau ako, ʻi hono talitali māfana ʻa e Feituʻuna Taʻahine Pilinisesi ki he fakaafe fakalangilangi ki he kātoanga tānaki tuʻunga ʻo e 2021. ʻOku ʻikai puli e fele mo fafo e ngaahi fatongia ʻo e Feituʻuna, ka naʻa ke laumālie lelei ke kau fakataha mo kimautolu he kātoanga ʻo e ʻaho ni. Ke fakamahuʻingaʻi e lavameʻa mo e ikuna ʻa e tuʻunga mātuʻa ʻo e akoʻanga ni. ʻOku meʻite homau loto, pea mau haka he langi kuo tau. Kuo lau pisi ʻeiki ʻa Mana Moʻui. He kuo toʻulu e matala lanu maʻa hono ʻotu ʻōhai. Ngali kuo fuaʻa e ako māʻolunga he hū mataniu ʻa hoʻo fili. Ka ʻoku koloaʻia ai ʻa Lokaukamea. Fakafetaʻi. Mau fakamoʻoni ʻi hoʻo meʻa mai, ʻa e kei mahuʻingaʻia e fale ʻo Haʻa Moheofo ʻi he ako ʻa e hako tupu ʻo e fonua. Kuo talamuʻa ʻa e talitalina ʻUluamatatoa, kau fakaʻilongaʻi ʻa e ngaahi tuʻunga ʻoku faʻa fakaʻapaʻapaʻi ʻi he kātoanga ni. ʻE faifekau, kau tokoni palesiteni, kolisi tutuku, kau tauhi fānau, ʻa e kau fakaafe kotoa, ʻoku sola taka he kātoanga ni. Kāinga kotoa ʻoku kau mai he ope, talitali lelei moutolu mo e loto hangamālie ʻi he Kolisi Tonga, kātoanga ʻa e Kolisi Tonga pongipongi ni. Kole fakamolemole atu, ka ai haʻamau tōnounou he fatongia ʻo e ʻaho ni. Mau hūfanga he lotu lelei kuo tau kamata ʻaki. Fakatauange ke tau maʻu ha kātoanga fiefia ʻi he tokoni mai ʻa e ʻEiki. Kolisi Tonga, tau fakakakato e fakamālō ʻaki haʻatau pasipasi. Tuʻa ʻofa atu. ʻUluamatatoa, maʻa kātoa ki Pangai Lahi. Tomuʻa ke u fakamālō atu, fakakoloa kuo fai he faifekau, teʻeki ke lea talitali ʻo e pongipongi ni. Tau hoko atu muʻa ki he polokalama, tau fanongo ai ki he fakamatala fakataʻu, lipooti fakataʻu ʻa e Puleako ʻo e Kolisi Tonga, Sekonaia Tuʻipulotu. Tapu mo e Vunivalu ʻo Taimi mo ʻItāniti. Tapu mo e Hau ʻo e ʻOtu Felenite, Kingi Tupou Ono. Tapu mo Kuini Nanasipauʻu, Haʻa Moheofo. Tapu ki he Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, ka ko e fakaafe fakalāngilangi kātoanga tānaki tuʻunga ki he taʻu 2021 ʻa e Kolisi Tonga. Tapu mo Pilinisi Tungī, ko e Palesiteni Lahi Kolisi Tutuku, mo e houʻeiki e fonua. Tapu mo ʻOnapolo Huʻakavameiliku, ʻEiki Minisitā ʻo e Ako mo e Ako Ngāue. Tapu kia ʻUluamatatoa, kātoa ki Pangai Lahi, Mafitoa ki Manamoʻui, mo Haʻa Matāpule. ʻOku ou fakamalumalu he toputapu e fonua, kae hao hake he homou motuʻa sevāniti ke fakahoko atu ʻa e lipooti ʻo e taʻu fakaako 2021. Tau fakafetaʻi he ko e fuʻu mafi naʻa ne tōpou hotau fonua ni, naʻa ne silaʻi pea ne hapai ʻo momoi hake ki he langi, fusi ʻa e fuka pea fakatātā ai ʻoku taha e pule ko e Taʻehāmai. Lavengamonū ai ʻa e ngaahi kuonga, ko e pou maama, mate maʻa Tonga, ko hoto kaveinga tauleva ia. Kaveinga ki he taʻu fakaako 2021, maʻumaʻu atu ki he loloto. Fānau ako. Naʻe fokotuʻu ʻa e akoʻanga ni ʻi he ʻaho 1 ʻo Fēpueli, ʻaki e fānau ako ʻe toko 1253. Ko e ʻaho ni, ʻe tutuku ʻaki e fānau ako ʻe toko 1189. ʻOku makatuʻunga e holo ko eni mei he pekia e fānau ako ʻe toko tolu, ko Soteni Mafua, Form 1H, Kaufana Valita, TVET Stream, Siosaia Pulu, TVET Stream, kau mo e hiki pē ki he ngaahi ʻapiako kehekehe, pea mo e fili tauʻatāina ke nofo pē ki ʻapi. Ko e holo ko eni ʻa e fānau ako ʻoku tō ʻa e tokolahi ʻi he Form 5 pea mo e TVET. Kau faiako. ʻE kamata ʻaki e faʻahitaʻu ako ko eni mo e kau ngāue ʻe toko 94, kau ngāue tokoni ʻe toko fitu, mo e kau faiako ʻe toko 87. Naʻe kau foʻou mai ʻa Luseane Lālahi, Katinia Tonga ʻOnevai, Siosaia Fifita, ʻOnesimasi ʻElina ʻInuki Hangana mei he Tonga High School, Milika Tuʻineau, Manase Lokotui, Siosaia Taufoʻou mei he ʻUnivēsiti Pasifiki Tonga, Sione Fakaʻosi mei Nuʻusila, ʻAkesa Kailea, hiki mai mei he ʻŌfisi Lahi, Lota Havea mei he ʻEua High School, Tevita Mahe mei Niuatoputapu High School, Sefita Matangi, Niuafoʻou High School, Sione Taunisila mei he Tailulu College, Tongatapu, Paula Folau, CPS ʻAtatā, fakataha mo ʻAna Mailau, Sosiua Mafi, Sosefo ʻOto mei he TIOE. Kamata pē ʻa e taʻu fakaako mo e palani feakoʻaki, koeʻuhi ke fakalakalakaʻi ʻa e ngāue fakafaiako, ki hono siofi ʻa e ngaahi matavaivai mo e ngaahi mālohinga ʻo e ngāue ʻi he taʻu fakaako kuo tau sītuʻa mei ai, ko e 2020. Lolotonga e taʻu naʻe fakahoko pē ʻa e ngaahi workshop ʻa e Vaʻa Sivi, pehē ki he Vaʻa Silapa, ke toe mateuteu ange e kau faiako ʻi hono faiakoʻi ʻa e silapa ki he fānau ako. Naʻe lava lelei pē ʻe he kau tokoni pule ʻo fakahoko mo e ngaahi polokalama staff development lolotonga pē ʻa e taʻu. Lolotonga kau atu ʻa e kau faiako ʻe toko hiva ki he ako ki honau mataʻitohi ʻi he komipiuta, fika, mo e lea faka-Pilitānia ʻi he tokoni ʻa e Potungāue Ako. Loki ako. Naʻe lava lelei hono fakahoko e ngaahi polokalama ako ki loki ako ʻi he ngaahi taimi ako angamaheni, pea pehē foki ki he ngaahi taimi makehe. Ko e lava fakakakato eni ʻi hono levaʻi lelei ʻe he kau tokoni puleako, pea pehē ki he kau taki he ngaahi lēsoni takitaha. Ko e tuʻu tafaʻaki ʻa e Potungāue, ko e fakalotolahi ia ki he kau ngāue ke fai fakautumauku honau fatongia ʻi hono ʻoatu ʻa e ngaahi lēsoni ki he fānau. Naʻe tokoni mai ʻa e kautaha ʻa e mātuʻa pehē ki he Potungāue ke ʻomai ha ngaahi tohi, textbook, ke tokoni ki he teuteu ʻa e kau faiako. Naʻe tokoni mai mo e Kolisi Tutuku, fakapaʻanga ʻe he Kolisi Tutuku ʻa Hauaiʻi, ke ʻoange ha toe taimi makehe maʻa e fānau ako, ʻaki ʻa e paʻanga ʻe 20,000. vaʻa tekinikale. ʻOku kei lele lelei pē ʻetau polokalama tekinikale fakafoʻou ʻi he TIS vaʻa ki Manukau. Naʻe kamata foki ʻi he taʻu ni ʻa hono ʻomai ʻa e polokalama foʻou TVET ʻo fakatahaʻi pea mo e polokalama ako angamaheni mainstream ʻo kamata ia ʻi he Form 4 mo e Form 5, hono fakahoko ai ʻa e lēsoni ʻe ua, ko e folau tahi mo e ʻenisinia fakataha atu pea mo e ngaahi lēsoni tukupau. Ko e ngaahi sivi. Naʻe kau atu foki ʻa e akoʻanga ni ki he sivi fakapuleʻanga ʻo e taʻu 2020. Sivi ʻa e toko 130 ʻi he Tonga School Certificates, pea lava ʻa e toko 19. Tuʻukimuʻa Siosaia Fungia. Sivi ʻa e toko 85 Tonga Form 6 Certificates, pea lava ʻa e toko 27, tuʻukimuʻa ko ʻEliki Laume. Naʻe sivi ʻa e toko 65 he Tonga National Form 7 Certificates, pea lava ʻa e toko 32, tuʻukimuʻa ai ʻAmanaki Pulitapa Taulahi. Naʻe kau atu ʻa e fānau sivi ʻe toko 149 ʻi he sivi ʻa e Form 5, pea 80 ʻi he sivi ʻa e Form 6, pea Form 7, ko e toko 45 ʻi he sivi fakapuleʻanga ʻo e taʻu ni. Ako nofo maʻu. Naʻe feʻunga e fānau ako nofo maʻu mo e toko 70. Ko e kau ako nofo maʻu, naʻe tuʻutuʻuni pē ki he Form 7, kae pehē ki he kau matāpule. Ngaahi ngāue ki tuʻa. Ko e lotu. Naʻe hokohoko māfana atu pē ʻa e lava mai ʻa e kau fakafofonga mei he ngaahi siasi ʻo fakahoko ʻa e houa lotu fakauike ʻo e ʻapiako ʻi he pongipongi Falaite kotoa pē. Kau atu ki ai mo e ngaahi assembly he pongipongi Mōnite, pea mo e ngaahi ouau makehe pē ʻoku fakahoko mai ki he kolisi. Kau atu foki mo e konga e fānau ako ki he Scripture Union ʻa e ngaahi akoʻanga ʻo Tongatapu. Sipoti. ʻAtelita. Naʻe lava lelei ʻa e feʻauhi sipoti fakakolisi ʻo e 2021, ʻo ikuna ai ʻe he Kolisi Tonga e mētali koula ʻe 14, siliva ʻe 13, polonise ʻe 16. Tuʻukimuʻa ʻa Siaosi Mafi ʻi he midget grade. Soka. Naʻe kau atu foki ʻa e fānau ako ʻi he feʻauhi vaʻinga soka ʻa e ngaahi kolisi, ko e timi ʻe tolu ʻa ia ko e siʻi hifo he taʻu 13, 16 mo e 19. Kotoa e ngaahi timi ni naʻa nau ngata kotoa pē ʻi he semi-final. Volipolo. Naʻe kau atu e timi volipolo ʻe ua ki he feʻauhi ʻa e ngaahi kolisi, naʻe ikuna foki ʻe he taʻu 19 ʻa e feʻauhi ʻa e kalasi ko eni, pea ua ʻa e taʻu 16 ʻi he kalasi ko ia. ʻAkapulu, naʻe lava kakato ʻa e feʻauhi ʻakapulu fakakolisi ʻo e 2021. Naʻe ngata pē ʻi he semi-final ʻa e timi siʻi hifo ʻi he taʻu 18, pe ko e senior team. Timi siʻi hifo he taʻu 19 naʻa nau ikuna ia, fakataha mo e ngaahi timi ko eni, timi siʻi hifo he 15A mo e 15B, timi siʻi hifo ʻi he 14A, pea māhanga ʻa e timi siʻi hifo ʻi he 13B, mo e Kolisi ko Tupou. Ko e timi siʻi hifo he 13A, 13C, mo e 14B, mo e 16, naʻa nau ngata kotoa pē ʻi he vaʻinga fainolo. ʻAkatemi. Lolotonga lele lelei pē ʻa ʻetau ʻakatemi, pea ʻoku feʻunga mo e fānau ʻe toko ono, nau lolotonga nofo talitali ke nau folau atu ki Siapani ha faingamālie vave taha ʻoku hanga mai. Ko e hiva. Lelei pē ʻa e ako hiva ʻa e kolisi ʻi he ʻaho Tūsite mo e Tuʻapulelulu ʻo e uike kotoa pē. Teuteu ʻa e himi ki he ngaahi fakatahaʻanga. Kuo fokotuʻu foki ʻi he taʻu ko eni ʻa e kuaea ʻa e kau kolisi, naʻe lava lelei ʻo fakahoko ʻa e polokalama sivi hiva fakafale ʻa e kolisi ʻi he taʻu ko eni. Ifi ʻa e kolisi, naʻe kau atu ʻa e ifi ʻa e kolisi ki he ngaahi fatongia fakapuleʻanga, ngaahi fatongia fakapotungāue pea pehē ki he ngaahi fatongia fakaloto ʻapiako pē. Ngoue ʻa e kolisi. ʻOku kei hokohoko lelei pē ʻa e ngoue ʻa e kolisi ke fakakakato ʻa e ngaahi houa maʻu meʻatokoni ʻa e fānau ako. Falekai ʻa e kolisi. Kei tuʻu pē ʻa e falekai mo hono ngaahi fatongia ke fakakakato ki he ngaahi houa maʻu meʻatokoni ʻa e fānau ako. Ngaahi polokalama makehe ki he kau matāpule. Naʻe lava fakahoko ʻa e polokalama retreat ʻa e kau matāpule ʻa e kolisi ʻi he tokoni ʻi he poupou ʻa e kolisi tutuku, fakafou mai ʻia Toketā ʻUhila Moelangi Fasi, ki hono fakalele ʻa e polokalama ko ia. Kau ʻaʻahi ki he kolisi, lolotonga e taʻu, naʻe ʻaʻahi mai ʻa e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako mo e Ako Ngāue, pehē ki he pule ngāue mo e kau ʻōfisa ako māʻolunga, ke fai ai pē e tokoni ki he kau faiako. ʻAʻahi mai sea ʻo e PTA, tokoni sea ʻo e kolisi tutuku, pea pehē ki he kau kolisi tutuku, ke fai ai pē fakalotolahi ʻetau fānau, pea mo e kau ngāue. ʻAʻahi mai ʻa e timi faitoʻo mei he falemahaki Vaiola, mo e tokangaekina ʻa e huhu Kōviti-19. ʻAʻahi mai ʻa e High Commissioner Nuʻusila, Miss Stephanie Peppington, ke fai hono ʻaʻahi ʻa e polokalama tekinikale, koeʻuhi ko e polokalama ako ʻoku fakaʻosi ki Manukau, Nuʻusila. ʻAʻahi mai foki mo e Sekelitali ʻa e High Commissioner ʻAositelēlia, ke meʻa tonu ki he tuʻunga ʻo e ngaahi loki ako ʻi he Kolisi Tonga. Ko e fakamālō. Fakamālō lahi ki he ʻOtua Māfimafi, ʻi he takitaki mālie ʻa e fononga ʻa e ʻapiako ni ʻo tūʻuta mai ki he ʻaho fakakoloa ni. Naʻe ʻi ai pē ʻa e ngaahi peau koso naʻe hake ki vaka, kae fakafetaʻi ʻoku ne ʻi vaka pē. Fakamālō ki he Palesiteni Lahi, Tama ko Pilinisi Tungī, mo e kolisi tutuku. Ngaahi tokoni kotoa pē ki he Kolisi Lolotonga, ʻo aʻu ki he ngaahi pale ʻi he ʻaho tānaki tuʻunga ko eni, pea mo e ngaahi tapa kehekehe pē ʻi he ʻapi ko ʻAtele. Fakamālō ki he ʻEiki Minisitā ʻo e Ako, ʻŌfisa Pule Ngāue, he ngaahi tokoni, faleʻi, mo e tataki naʻe ʻomai ki he ʻapiako lolotonga e faʻahitaʻu ako ko eni. Fakamālō ki he Kōmiti Fakalakalaka ʻa e Kolisi Tonga, tofa hala ha hala fononga ke toe langa hake ai hotau ʻapiako. Fakamālō ki he Sea ʻa e PTA, Sione Angeke Tafuna, mo ʻene kōmiti ngāue ʻi he tuʻu tafaʻaki ke tokoni ki he ngaahi feinga ako ʻa e fānau ki he 2021. Fakamālō ki he kau mamahiʻi ako kotoa pē, kau kolisi tutuku ʻo e Kolisi Tonga, kau kolisi tutuku ʻo e Kolisi ko Tupou, mo e ngaahi pisinisi kotoa pē, kuo mou loto lelei ke mou fakapaleʻi ʻa e fānau maʻu pale ʻo e kātoanga tānaki tuʻunga ʻo e ʻaho ni. Fakamālō ki he ngaahi kaungāmeʻa ʻo e ʻapiako, Sea ʻo e kau puleako, puleako ʻo e Kolisi ʻApifoʻou, puleako ʻo e Kolisi ko Tupou, puleako ʻo e Kolisi Liahona, mo e ngaahi akoʻanga kotoa pē ʻi he Tonga ni, ʻi he ngaahi tokoni kotoa pē ʻo fakakakato e ngaahi fatongia ʻo e ʻapiako he taʻu 2021. Fakamālō ki he ngaahi mātuʻa tauhi fānau kotoa pē ʻi he falala kuo mou ʻomi ki he motuʻa ni, pea pehē ki he kau ngāue ʻo e ʻapi ni, kae tuku mai homou fānau ki he funga mana moʻui. Fakamālō ki he kau tokoni puleako, ongo tiuta lahi mo e kau faiako, pule faama, pule kuki, kalake mo e ongo fakaʻuli. Mālō e ngāue lahi. Fakamālō kia Mafitoki Mana Moʻui mo e fānau ako, tali ange mo e fua fatongia ʻo ngali tangata ai ʻa e Kolisi Tonga. Fakamālō makehe ki he ngaahi hoa ʻofaʻanga ʻa e kau ngāue, he puli homou fofonga, kae ʻomai homou uma ke fakakakato ʻaki e fatongia ʻo e Kolisi Tonga. Mālō e ngāue. Kole fakamolemole atu, ka ʻi ai ha tōnounou ʻa e fua fatongia ʻo e 2021, ko e tōnounou ia ʻa e motuʻa ni. Tauange ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia mo ha taʻu foʻou monūʻia. Leveleva e fakahohaʻa, tuʻa ʻofa atu. Your Royal Highness, Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Distinguished guests, our next item on the list would be an item by the school choir, You Raise Me Up. You Raise Me Up is a song originally composed by the Norwegian-Irish duo Secret Garden. Created to make the listener truly feel and grasp and believe in their inner spirituality and happiness. Josh Groban was raised observing the religion, a form of Christianity, and belief in God. The song You Raise Me Up convey a strong theme in God and the message of power and strength through faith. Thank you. Test, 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 test. This one, this one. When I am down and oh, my soul so weary, when troubles come and my heart burdened be, when I am still away here in the silence, until you come and sit a while with me. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy sea. I am strong when I am on your shoulders. You raise me up to more than I can be. You raise me up so I can stand on mountains. You raise me up to walk on stormy seas. I am strong when I am on your shoulder. You raise me up to more than I can be. You raise me up to more than I can be. Taʻahine Pilinisesi, ko e ongo solo naʻe toki lava atu ko ʻEliki Laume pea mo Manueli Finau. Te tau hoko atu ki he polokalama hoko. It's the Non-Academic Prizes Award presented by our very senior tutor, Mr. Tevita Tuifangaloka. Mālō. Tapu pea mo e matangahu ʻo e tau kakapa. Ko Ko e Aoniu, ka ko e Tokaimānanga. Tapu mo e Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, ko e fakaʻofoʻofa langilangi ʻo e ʻaho ni. ʻUla Matatoa, kātoa ki Pangai Lahi, ʻomi ha faingamālie ke unga atu tala fakaʻapaʻapa kuo kamata ʻaki e kātoanga ni, kae ui atu ʻa e fānau ʻi he ngaahi tapa ki tuʻa ʻo e ʻapiako ni. Fai ai e fakahohaʻa fie matamuʻa ni, ke ke laumālie lelei, ke ke fakakoloa muʻa ʻa e kau ngāue mateaki ʻi he ʻapi ko Mana Moʻui. Ko e kau matāpule ʻa e kolisi, ʻi ai e kau matāpule toko 33, ka ko e matāpule lahi, ʻoange ki ai e hingoa Mafi Tō ki Mana Moʻui. ʻOku ʻi ai hono pale paʻanga, paʻanga ʻe 1000, foaki ia he kau kolisi tutuku, Kolisi ko Tupou, Ocean Blue ʻo Tonga pea mo Nuʻusila. Ko e kei paotoloaki ai pē vā fetauhiʻaki ʻa e nofo melino mo vā lelei ʻa e ongo ʻapiako. ʻOku ʻoange pea mo e sitifiketi fakahounga. ʻOku ʻave ia ki ʻUiha, Kotu Haʻapai, ʻOtea, Vavaʻu, Vaotuʻu, Tongatapu, Paea ʻi Garden Devotion, Tuʻikolongahau. ʻOku ʻi ai mo e kau tokoni matāpule lahi ʻe toko tolu. ʻOku ʻi ai e ngaahi sitifiketi fakahounga ki ai. Maka ko Feleʻunga, Haʻano Haʻapai, Maʻufanga Tongatapu, Cyril Kava Huʻimeilangi Tuʻihaʻangana. Naʻa mei Mataika Vavaʻu, Lofanga Haʻapai, Ngeleʻia, Pea Tongatapu, Vainikolo Selu. Naʻa mei Talau Vavaʻu, Pangai Haʻapai, Nukuleka, Afā, Niutōua, Haʻakame Tongatapu, David Temba Haʻangana. Pea ko e toenga leva eni ʻo e kau matāpule. Pea mei Maʻufanga, Haʻateiho Tongatapu, Opeʻanga Hotongū Langilangi Paunga. Pea mei Fuaʻamotu, Kolofoʻou, ʻAlakifonua, Tongatapu, Suliasi Kulikefu Moala. Houmaleia, Faleloa Haʻapai, Funga Vaisē, ʻOkoa Vavaʻu, Funga Mana Moʻui, ʻApi ko ʻAtele, Siaosi Fisilau Fifita Hiliau. Pea mei Fuaʻamotu, Vaotuʻu, Longolongo Tongatapu, Kalaveni Makaafi. Pea mei Tofoa, Tongatapu, Brenton John Taʻofi. Pea mei Malapo, Tongatapu, Sosaia Vavae Junior Tupouata. Pea mei Nomuka, Haʻapai, Leimātuʻa, Vavaʻu, Nukuleka, Talafoʻou, Fangaloto, Houmakelika, Tongatapu, Sione Vaʻehuʻi Tauangaʻa, ʻUlupano. Pea mei Mataiku, Vavaʻu, Longolongo, Tongatapu, Lisiate Paeahelotu Feke. Pea mei Folaha, Haveluliku, Veitongo, Tongatapu, Taipaleti Lakulu. Pea mei Foa, Fotua, Tongaleleka, Hihifo, Haʻapai, Pea, Kolomotuʻa, Fuaʻamotu, Tongatapu, ʻEliki Laume. Mei Feletoa, Leimātuʻa, Vavaʻu, Haveluloto, Tongatapu, Sosefo Tōmasi Moa ʻAlekisānita Mailangi. Pea mei Haʻafeva, Haʻapai, Futu, ʻEua, Tokomololo, Tongatapu, Tonga ʻUiha Moala. Mei Vainī, Tongatapu, Sinamaki Tātofi Māloni. Mei Pētani, ʻEua, Longoteme, Popua, Tongatapu, Vaisiliva Junior Kepu Mōlia. Mei ʻUtulei, Vavaʻu, Lapaha, Fanga ʻo Pilolevu, Tongatapu, Visione Penisoni. Mei Tafahi, Niuatoputapu, Haʻano, Haʻafeva, Haʻapai, Kolomotuʻa, Tongatapu, Tēvita Kite Keiʻaho Seini. Pea mei Lapaha, Holonga, Tatakamotonga, Tongatapu, Sosaia Tui Kihanai Maʻafu Afungia. Mei Lapaha, Tongatapu, Viliami Afemui Lelea. Pea mei Niutōua, Tongatapu, Tēvita Tahifote Manu. Pea mei Nomuka, Haʻapai, Pea, Tongatapu, ʻAmipeliasi Moala. Leimātuʻa, Vavaʻu, Nofo Fungamana Moʻui, Talanoa Taliauli. Kolofoʻou, Tongatapu, Howard ʻAlepina ʻIveiuto Tongafasi. Felemea, Holopeka, Haʻapai, Haveluloto, Tongatapu, Manueli Fīnau. Pea mei Haʻateiho, Tongatapu, Michael Keteni Folauhola ʻIvahanoa Hikila. Pea mei Hōleva, Vavaʻu, Lakepa, Halaleva, Tongatapu, Paula Tavake Toetuʻu Maʻu. Mei Haʻateiho, Tongatapu, Samiuela Tukuafu. Mei Tofoa, Tongatapu, Tēvita Vailahi Hē. Lapaha, Tongatapu, Sosefo ʻIketa Ngungutau. Manuka, Tongatapu, Tauʻaika Manatu ʻOfahelotu ki Pēteli Kaufusi. Ngeleʻia, Fungafonua Peau Hingano. Haʻasini, Tongatapu, Viliami Tuʻa. ʻI ai mo e fānau kau tokoni matāpule pe ko e sub-prefects. Taniela Moʻuihelotu Afemui, Vainī Vaotuʻu, Tokomololo Foʻui, Tongatapu. Taufa Penisimani Kaofolau, Vainī, Tongatapu. Sione Hafoka Junior Malamala, Tofoa, Tongatapu. Nehoa Vekite Siatoutai, Tongatapu. ʻEnesi Manatuʻofa ki Malaʻekula, Pasifiki Tonga, Kolofoʻou, Kolomotuʻa, Tongatapu. Manase Tongia, Teʻekiu, Tongatapu. Lātūʻila Tonga Veikune, Longomapu Vavaʻu, ʻUtulau, Fasi-moe-Afi, Tongatapu. ʻIsileli Fatai, ʻAlaki, Tongatapu. Kasi Fine, Haʻateiho, Tongatapu. Sosifa Koloafufū ʻAlaitoketoke Fonohema, Kolovai, Tongatapu. Sitalipano Vaisiaine Lafo, Haʻasini, Haʻateiho, Tongatapu. Petueli Lātū Toutaiola Helotu Mateaki, Pili, Tongatapu. ʻAtonio Fisipuna Lātū ʻAho, Tufuvai ʻEua, Kanokupolu, Hofoa, Tongatapu. Tuʻaleapuna Falekaono, Moʻungaʻone Haʻapai, Mataika Vavaʻu, Tongatapu, Lapaha. Tuʻaleapuna Falekaono. Litimani Kātoa, Nukuleka, Leimātuʻa, Vavaʻu. Tupou Tavakesina Lino Langi, Fāhefa, Tongatapu. Tīmote Nai Fotu Paea, Houmakelikao, Tongatapu. Christian Sosefo ʻAlofi, Pili, Tongatapu. Falanisi Hiliau Houmalēʻia, Faleloa, Haʻapai, Fungavaisē ʻo Koa, Vavaʻu, Funga Mana Moʻui, ʻapi ko ʻAtele. Lomekina Tali ki Haʻapai, Moala, Halaleva, Tongatapu. Siosi Pekipaki Moala, Vaotuʻu, Tongatapu. Andrew Falevai, Haʻatoʻu, Haʻapai, Haʻateiho, Tongatapu. Sosifa Lofitu, Moʻunga, Nukuhetulu, Pelehake, Tongatapu. Mōsese Luka, Lofanga, Haʻapai, Haʻateiho, Tongatapu. Pōmale Mafua, Fatai, Tongatapu. Lufa Lapuʻaho, Fuaʻamotu, Tongatapu. Pale ʻo e Ngaahi Ifi, tamasiʻi ifi lelei taha, Tamaki Lalahi, foaki ʻa e paʻanga 100, ʻAulapei Kolopea Ua mo e fāmili, ko e fai ifi ʻa e ako. Paʻanga ʻe 200, foaki ʻe Tēvita Fonofehi Lolomanaʻia Tuineau, Mateaki Liʻoa Helotu Tuineau mei Niutoua, Tongatapu, ko e ongo ifi tutuku ʻo e Kolisi Tonga, ko ʻena manatu ʻofa kuo maʻu ʻena moʻui ʻi he talēniti ko eni. Foaki ia Tonga ʻUiha Moala, Haʻafeva, Haʻapai, Futu ʻEua, Tokomololo, Tongatapu. Tamasiʻi ifi fakalakalaka taha, foaki ʻa e paʻanga ʻe 200, Fuiva Kavaliku mo e fāmili, ko e fakamanatu ʻo Monahan Maʻafo Tuʻitonga Kavaliku kuo pekia he 2010. Suliasi Moala, Fuaʻamotu, Kolofoʻou, ʻAlakifonua, Tongatapu. Tamasiʻi lelei taha fānau iiki, foaki ʻa e paʻanga 500, he toʻu ifi 2007, 2013. Lātūʻila Veikune, Fasi Moeafi, ʻAtungi, Tongatapu. Tamasiʻi siʻisiʻi taha fakalakalaka ʻene ifi, foaki ʻa e paʻanga ʻe 200, toʻu ifi 2007, 2013, Sione Keiten Napaʻa, Fangaloto, Tongatapu. Tamasiʻi tā hiva lelei taha, foaki ʻa e paʻanga ʻe 150, Tēvita Fonofehi Lolomanaʻia Tuineau, Mateaki Liʻoa Helotu Tuineau mei Niutoua, Tongatapu, ko e ongo ifi tutuku, ko ʻena manatu ʻofa kuo maʻu ʻena moʻui ʻi he talēniti ʻo e ifi. Foaki ia ʻe Suliasi Kulikefu Moala, Fuaʻamotu, Kolofoʻou, ʻAlakifonua, Tongatapu. Ko e ongo kolisi tutuku ni ʻoku na fakakaungātāmaki ʻi he ifi ʻo e Tau Maluʻi Fonua ʻa ʻEne ʻAfio. Tamasiʻi tekinikale lelei taha, paʻanga ʻe 100, foaki ia ʻe he fai ifi, ʻAulapei Kolopea Ua, Viliami Lelea, Lapaha, Tongatapu. ʻOku ʻi ai e kau faleʻi ʻi he kau ifi. Tēvita Fatai mei Vainī, foaki ʻa e paʻanga ʻe 50 ʻe ʻAulapei ko e mo e fāmili. Taimi Kovi Vaea mei Halaleva, Tongatapu. Suliasi Moala mei ʻAlakifonua, pea mo Tonga ʻUiha Moala, Tokomololo, Tongatapu. ʻI ai mo e pale paʻanga ʻe 50, foaki pē mo ia ʻe ʻAulapei ki he tokotaha pulotu ʻo e ako, Manueli Fīnau, Haveluloto, Tongatapu. Tamasiʻi tānafa lelei taha, foaki e paʻanga ʻe 500, toʻu ako 2019, 2020, Teufolau Filisonuʻu mei Tatakamotonga, Tongatapu. Tamasiʻi ʻulungaanga lelei taha he kau ifi, foaki e paʻanga ʻe 100, ʻAulapei Kolopeaua mo e fāmili, Kapongalea Veatupu, Longolongo, Tongatapu. Tamasiʻi hiva lelei taha, foaki e paʻanga ʻe 50, ʻe ʻAulapei Kolopeaua, Tēvita Seini. Tafahi, Niuatoputapu, Haʻano, Haʻafeva, Kolomotuʻa, Tongatapu. Tamasiʻi solo lelei taha, foaki e paʻanga ʻe 50, ʻAulapei Kolopeaua pea mo e fāmili, foaki ia kia ʻEliki Laume, Fotua, Foa, Tongaleleka, Hihifo, Haʻapai, Pea, Kolomotuʻa, Fuaʻamotu, Tongatapu. ʻI he malaʻe ʻo e sipoti, tamasiʻi lelei taha he fānau iiki, foaki e paʻanga ʻe 200 ʻe Komipiuta Malolo mo e Kingdom Design. Siaosi Toutai Mailefihi, ui mei Prince Ngū Mafi, Nualei, Tongatapu. Fānau junior, foaki e paʻanga ʻe 100 ʻe Komipiuta Malolo, Pelehake, Tongatapu, Leimātuʻa Vavaʻu, Sailosi Vea. Intermediate Boys, tamasiʻi lelei taha, foaki e paʻanga ʻe 100 meia Komipiuta Malolo pea mo e Kingdom Design, Penaia Mosaʻati Natisolo mei Haveluloto, Tongatapu, ʻikai ke lava mai. Tamasiʻi lelei taha ʻi he tamaiki lalahi, paʻanga ʻe 200 meia Komipiuta Malolo mo e Kingdom Design, Viliofa Mataele, nofo ʻi Kolisi Tonga. ʻI he Open Boys, Maʻuiki Vaini, Hei Vanoa Taufa ʻEminioni, foaki e paʻanga ʻe 100, ʻikai ke lava mai. Tamasiʻi lelei taha fakakātoa ʻi he sipoti ʻatelita, foaki e paʻanga ʻe 250 he ʻAla ki Hihifo Motors, fakamanatu Uatesoni Namoa, ko e kolisi tutuku, naʻe sipoti pea ʻakapulu ʻi he kolisi ʻo maʻu hano faingamālie ki Siapani. Pea ko ʻene kautaha, fai e foaki ko eni ko e manatu ʻofa ki he tangata ni. Mei Haʻakame, Tongatapu, David Haʻangana. ʻI he malaʻe ʻo e ʻakapulu, Grade 1, fika 2. Tamasiʻi vaʻinga lelei taha mei Haʻateiho, foaki e paʻanga ʻe 100, Simiki Monūʻia Heʻofa Fevaleaki. 1C, pea mei Puke, Sioape Taulafo Vaitohi. Foaki e paʻanga ʻe 100, Komipiuta Malolo pea mo e Kingdom Design. Grade 2, fika 2, Tēvita Vaipuna Mone, mei Folaha, Tongatapu, foaki e paʻanga ʻe 100, mei Komipiuta Malolo pea mo e Kingdom Design. ʻIkai ke lava mai. Grade 3, fika 2, vaʻinga lelei taha, Taile Kivaha Longani Talauvavaʻu. Paʻanga ʻe 100, pea mei Kingdom Design, pea mo e Komipiuta Malolo. ʻI he 1A, tamasiʻi vaʻinga lelei taha he 1A, Houma Tongatapu, foaki e paʻanga ʻe 200, Kolisi Tutuku, Kolisi ko Tupou, Laka Atu ki Muʻa Moeʻunga, Tuʻimoana Helotu Tai, Houma Tongatapu. ʻIkai ke lava mai. Fōueti lelei taha. ʻI he Grade 2, Sione Maʻu, Tauveli Fonohema, foaki ai e paʻanga ʻe 500, Kolisi ko Tupou, ʻOlive ʻApikotoloa, pea mo e trophy, Laione Taʻiloa, mei Siaʻatoutai, Tongatapu. Tautuaʻā Lelei 1, foaki ai e paʻanga ʻe 500, Kolisi ko Tupou, ʻOlive ʻApikotoloa, meia Kaveinga Folau Lātū, Haʻateiho, Tongatapu, pea mo e trophy, mei he Laione Taʻiloa. Tamasiʻi Lelei 1, ʻi he fainolo, ʻi he 2A, mei Teʻekiu, Pulusi Noel Loketi, foaki ai e paʻanga ʻe 200, Kolisi ko Tupou, Lakaatukimuʻa, Moeʻunga. ʻI he Grade 3, Tamasiʻi Lelei 1 Grade 3, foaki ai e paʻanga ʻe 200, Kolisi ko Tupou, Lakaatu pea Moeʻunga, pea mei Kolomotuʻa, Tongatapu, Sonathan Mahe. Pea mo e sikolasipi fakafakalāngilangi ʻe 30 ki he timi Grade 3, foaki ia he toʻu ʻo Haikula 8990. Totongi ako toko 30 he timi ko eni naʻa nau haʻu ʻi he taʻu foʻou. Tamasiʻi Lelei 1, Grade 4, Siaosi Faʻonetapu ʻo Haʻangata Taumoefolau, Moala, Halaleva, Tongatapu. Paʻanga ʻe 200, Kolisi ko Tupou, Lakaatu Moeʻunga. Grade 5, Tamasiʻi Lelei 1, Tēvita Mafua, Masilamea, Tongatapu. Foueti Lelei 1, Peni Tafea, paʻanga ʻe 500, foaki ia Grade 5 2011, timi taʻu siʻisiʻi hifo taʻu 18 ʻi he 2012. Ko e fakamanatu ʻo Sione Tuiheimuli Fusi, kuo ne kaungā vaʻinga, kuo ne tatau mai he feinga ʻi Siapani. ʻI he tamaiki lalahi ʻaupito, foaki ai e paʻanga ʻe 200, David Haʻangana. ʻI he foueti, Tamasiʻi ʻAkapulu Lelei 1 fakakātoa, foaki ia kia Pulusi Loketi, paʻanga ʻe 200 mei ʻAlakihifo, naʻe vaʻinga ia ʻi he Grade 3, ka ko hono taʻu naʻe kei Grade 1. Toe vaʻinga he Grade 2, pea haʻu ʻi he Grade 3. Tamasiʻi Foueti Lelei 1 ʻi he Sinia, Kelepi Fakalata, foaki ai e paʻanga ʻe 500, ko e manatu ʻofa, Sione Tuiheimuli Fusi, kuo ne kaungā vaʻinga, kuo ne tōtau he feinga vaʻinga ʻi Siapani. ʻI he malaʻe volipolo, Tamasiʻi Volipolo Lelei 1, Sēkope Mausia, Haʻateiho, Tongatapu. Foaki ai e paʻanga ʻe 100 mei he kau ako tutuku ʻo e Kolisi Tonga. Tamasiʻi Tamaiki Lalahi, Brigham Tuakoi, Tokomololo, Tongatapu. Malaʻe soka, fakamolemole atu ki he ifi. Taʻahine Pilinisesi, holo pē hoʻo meʻa, ʻUla Matatoa, tukuange muʻa ki he kau ifi ke nau tukuʻi mai ʻa e foʻi hiva, ko e hiva ʻa Tuʻihaʻangana, ʻa Cyril Kavahuimeilangi, Tuʻihaʻangana, ko e tatau ki he taʻu fakaʻosi ʻe Form 7. Ko e faʻu eni heʻene livete, pea fakafasi ʻe Arsene Lātū. Ka mou meʻa mai ki he kau ifi mo e hiva tatau ʻa Cyril Kavahuimeilangi Tuʻihaʻangana ki he taʻu fakaʻosi. Fakamolemole atu, Taʻahine Fakafakalāngilangi. Ke fie matamuʻa atu pē ki he feituʻu na. Toenga fānau ko eni ʻoku nau talēniti ia he tafaʻaki ki tuʻa. ʻI he malaʻe ʻo e soka, ʻe laumālie lelei pē muʻa, toe foaki ange ngaahi pale ko eni. Taʻu 13, vaʻinga lelei taha ʻi he soka, Lomitusi George Mafi, mei Veitongo, Tongatapu. Foaki paʻanga ʻe 100 mei Kosituku. Fangatua Lauti, Veitongo, Tongatapu, paʻanga ʻe 100 pea mei he Kosituku Kolisi Tonga. Taʻu 19, Sosefo Mailangi Haveluloto, Tongatapu, foaki paʻanga ʻe 100. Ngaahi sikolasipi foaki ki he ʻatelita ʻi he midget, Siaosi Mafi, Nualei, Tongatapu. ʻAitovi Hea ʻAholotu. Lomani Tiesa ʻOfa ki Mausia, Haʻateiho, Tongatapu. ʻAlekisanita Hafoka, ʻAtele. Sailosi Vea, Pelehake, Leimātuʻa, Vavaʻu. David Haʻangana, Haʻakame, Tongatapu. Siosifa Tuipulotu, Popua, Tongatapu. Tokotaha ngāue mālohi ʻi ʻuta he Tamaiki Lalahi, Sosefo Ngungutau, Lapaha, Tongatapu, foaki ki ai paʻanga ʻe 100, kaute kula 8284. Tamasiʻi lelei taha, fānau iiki, Siosifa Lofitu, Moʻunga, Kolofou, Tongatapu, paʻanga ʻe 100, kaute kula 8284. Tamasiʻi lelei taha ʻi Tōkanga, Paea ʻi Garden Devotion Tuʻikolongahau, ʻUiha, Kotu, Haʻapai, ʻŌtea, Vavaʻu, Vaotuʻu, Tongatapu, paʻanga ʻe 100, kau Tekula 8284. Tokotaha tō vesitapolo lelei taha, Sālesi Fita, Nukunuku, Haʻafeva, Haʻapai. Paʻanga ʻe 100 foaki ia ʻe Pila Farming, mo e paʻanga ʻe 100 foaki ia ʻe Sione Tupe Fakakovikaetau. Ongo tangata tō niu lelei taha, Taitusi Fifita, Nukunuku, Tongatapu, foaki ai paʻanga ʻe 100, Pila Farming, pea mo Sione Tupe Fakakovikaetau, pea mo Sālesi Taipaleti, Kolovai, Tongatapu, paʻanga ʻe 100, Pila Farming, pea mo Sione Tupe Fakakovikaetau. Tamasiʻi kuki lelei taha, foaki ai paʻanga 250 ʻe Sinipata Toumuʻa mo Sinipata Talanoatau, Store of Longolongo. ʻUnaloto ʻUlupano. Tamaiki iiki, foaki ai paʻanga 250, tamasiʻi kuki lelei taha, mei Veitongo, Leaʻaetoa ʻUtuʻone. Paʻanga ʻe 250 mei he Sinipata mo Toumuʻa, mo Sinipata Talanoatau Store. Tamasiʻi matāpule lelei taha hono Tonga ʻemau fale mohe, foaki ai paʻanga ʻe 100, Huni Kaukula, Toʻuako 1980, Maka ko Feleʻunga, Maʻufanga, Tongatapu, Sailolo Kava, Huʻimeilangi, Tuʻihangana. Tamasiʻi kosi lelei taha, Tungua, Haʻapai, Halaʻovave, Tongatapu, Tēvita Pōmale, foaki ai paʻanga ʻe 100 mei he Kosi Tutuku. Tamasiʻi ʻulungaanga lelei taha he fānau iiki, Niutoua, Fatai, Tongatapu, Pōmale Mafua, foaki ai paʻanga ʻe 150, foaki ʻe Fineongo Halaitonga, mo hono tehina ko Fuifuitonga. Tamaiki lalahi, ʻulungaanga lelei taha, Paea ʻi Garden Devotion, Tuʻikolongahau, ʻUiha, Kotu, Haʻapai, ʻŌtea, Vavaʻu, Vaotuʻu, Tongatapu, paʻanga ʻe 150, Kosi Tutuku ko Fineongo Tonga, mo Fuifui Kueili Tonga. Mālō atu, Taʻahine Pilinisesi, ko e lava ia ʻa e fānau ngaahi tapa ki tuʻa ʻo e ngāue ki tuʻa ʻo e ako. Fakamālō atu hoʻo laumālie lelei ke fakakakato. Your Royal Highness Princess Sālote Mafuleʻo Pilolevu Tuita, Minister of Education, Honorable Huʻakavameiliku, Chinese Ambassador, His Excellency Xiao Xiaolin. The next item will be a piece by our very own brass band called the Balkan Dance. In this piece, we will have solo performance by our students, namely Tonga ʻUiha Moala, a Form 7 student, Suliasi Moala, Veatupu, Tevi, and Vatuvei. This piece is a mixture of rock and traditional musics from the Balkans. Please, a round of applause for our brass band. Hangē pē ko e fakamaamala ʻanenai, ko e hiva ko eni, ko e tuifio ia ʻa e rock music, pea mo e hiva tuʻufonua ko ē ʻa e PALCAM. Our next item will be a presentation of our academic prizes from our technical classes, followed by our junior classes, presented by Mr. Solomone Lemoto, our Deputy Principal. Mālō. Kole ke u hūfanga he fakatapu kuo ʻosi hono aofaki, kae hoko atu ʻa e ouau. Pea ʻoku ou kole atu ki he Feituʻu na ke ngalelei muʻa ke fakahoko ange hono foaki e ngaahi pale ko eni ki he tafaʻaki tekinikale. Kamata ki pē ʻa e horticulture, maʻu ia ʻe Vini Fabian Penitekote Folamoeloa, mei Teio, Poasi Uitalia, mei Holopeka Haʻapai, foaki mo e paʻanga ʻe 300 ki he ongo tamaioʻeiki ko eni pea mei he Pila Farming and Fishing Limited. Tafaʻaki electrical, foaki ia kia Viliamituʻa Hasini, fakataha mo e pale paʻanga ʻe 100, mei he Talanoa Electrical Service, owner Penisimani Talanoa Tau, Fakosituku 6974. ʻI he automotive, foaki ia kia Manu Taufa Veilofia, mei ʻAhau, paʻanga ʻe 200, ala ki Hihifo Moto. Hoko atu ki he carpentry, ko Viliami Lolensio Fiva, mei Haʻateiho, fakataha mo e paʻanga ʻe 100, Talanoa Electrical Service, owner Penisimani Talanoa Taufa, Fakosituku 6974. Pea ko e topu fakakātoa ko ē ʻi he tekinikale, foaki ia kia Viliamituʻa mei Hasini, fakataha mo e paʻanga ʻe 300, tokoni ia ʻa e ala ki Hihifo Moto, ko e fakamanatu ʻo Uatesana Moa, ko e Fakosituku. Ka hoko atu pē ki he Form 1, ʻi he subject, ko e English mo e Tonga mo e Anga Fakafonua, maʻu ia ʻe Isaac Kulei Halalilo, Makave Vavaʻu, Setolo Uasingatoni, Hasini, kesi paʻanga ʻe 100, ʻainisi ʻofa ko e faiako he lēvolo ko ia, mo e certificate, mo e pepa ako, tokoni e PTA. Hoko ko e Saienisi mo e Lea Fakatonga, maʻu ia ʻe Patafehi Fiekaikuli Fakatava mei Fasi, fakataha mo e kesi paʻanga ʻe 100 mei he Huni Kaukula, pepa ako pea mo e tokoni ʻa e PTA. ʻI he lēsoni ʻe MA4, foaki ia kia Mamaloa Loumailepalu mei Havelu, certificate, pepa ako PTA. CT, foaki ia kia Isaac Maile Kolomotuʻa, fakataha ia mo e paʻanga ʻe 200, Kosituku Fangamana Moʻui Uelingatoni, Palesiteni Kosimuʻa Stephen Mailangi. Fika, foaki ia kia Tēvita Kavaefiafi Leone, Lapaha, kesi paʻanga ʻe 100 mei he Huni Kaukula, kau ako tutuku ʻo e 19. Miusiki, foaki ia kia Tēvita ʻAniseko Palomesio Siua Tuitupou mei Nukunuku, certificate, pepa ako, tokoni e PTA. Ka hoko atu pē ki he fakakalasi ʻuluaki mo e ua, ko e ua ʻi he 1H, ko Uasingatoni Junior Koloi Tuʻatakilangi, certificate, pepa ako ko e tokoni e PTA. ʻUluaki ʻi he 1H, Fatafehi Fiekaikuli Fakatava, Leimatua Vavaʻu, Halavave, Fasi-moe-Afi, mo e kesi paʻanga ʻe 200, donate ia he Kauleka Kulisitonga Kuinisilani. ʻI he 1I, ko e ua, ʻAisea Tatafu Tuʻinavai, Nukunuku, Tongoleleka, Fotuhaʻa Haʻapai, Maʻufanga Nofotofoa, certificate, pepa ako, PTA. ʻUluaki ʻi he 1I, Mamaloa Loumailepalu, Havelu, fakataha mo e cash paʻanga ʻe 200, foaki ʻe he Kauleka Kolisi Tuku, Kolisi Tonga Kuinisilani. 1J, ko e ua, Jordan Gold Junior Puleʻanga, mei ʻAta, Kolomaile ʻEua, ʻUtungake, Kolonga mo Vainī, certificate mo e tokoni PTA. ʻUluaki ʻi he 1J, Tēvita Kava ʻEfiafi Leone, Lapaha, cash paʻanga ʻe 200, Kauleka Kolisi Tonga Kuinisilani. ʻI he 1K, ua ko ʻAisake Maile, Kolomotuʻa, certificate, tokoni PTA. ʻUluaki ʻi he 1K, ʻAisake Gray Halalilo, Makave Vavaʻu, Sietolo Uasingatoni, Hāsini, cash paʻanga ʻe 200, Kauleka Kolisi Tonga Kuinisilani. ʻI he 1L, ko e ua, Jeremaia Langi, Nukuleka, certificate, pepa ako, tokoni e PTA. Ko e ʻuluaki, Tēvita ʻAniseko Palamesi Siosiua Tuitupou, Nukunuku, cash paʻanga ʻe 200, donate ʻe he Kauleka Kolisi Tonga Kuinisilani. Hoko atu pē ki he tokoua tuʻukimuʻa ʻi he lēvolo Form 1. Ko e ua, Fatafehi Fiekaikulī Fakatava, Leimatua Vavaʻu, Halaovave, Fasi-moe-Afi, cash paʻanga ʻe 100, Viliami Sisifa mo e QE Tonga, certificate, tokoni PTA. Pea ko e kapiteni ʻi he lēvolo Form 1, ʻoku foaki ia kia ʻAisake Gray Halalilo, Makave Vavaʻu, Sietolo Uasingatoni, Hāsini. Cash paʻanga ʻe 1000, donate Kauleka Kolisi Tonga Kuinisilani. Paʻanga ʻe 500, scholarship, ko e nāunau pea mo e totongi ako, taʻu kakato ki he 2022, tokoni e Kolisi Tuku, fakapaʻanga ʻi he tau ako 74/75. Ko e fakaʻosi ʻi he Form 1 he best progress, maʻu ia ʻe Uilisoni ʻAlokuoʻulu Mapukava, Kolofoʻou, Tongatapu, certificate mo e pepa ako, tokoni e PTA. Hoko atu pē ki he Form 2 mei he subject. ʻI he lēsoni ko eni, maʻu ia ʻe he tokotaha English, Saienisi, Tonga mo e Anga Fakafonua, ʻe Kolosina Aaron Vainikolo, Haʻalalo, Matahau, Foʻui, Lapaha, ʻInitia, Nofo-Lafalafa. Cash paʻanga ʻe 100, foaki ʻe Huni Kaukula, ko e kau ako tutuku ʻo e 1980, certificate, tokoni e PTA. Hoko, ko e lēsoni naʻe maʻu ʻe he tokotaha ko eni, ko e Mathematics, Movement and Fitness, Creative Technology, ʻoku foaki ia kia Sione Kealiʻi Keiteni Napaʻa, Fangaloto, Liahona, Tongatapu, cash paʻanga ʻe 100, foaki ʻe Huni Kaukula. Cash paʻanga ʻe 200 ki he CT, Kolisi Tuku, Tonga Funga Mana Moʻui, Uelingatoni, Nuʻusila. Lēsoni ua fakaʻosi ko e Lea Faka-Tonga pea mo e Miusiki, maʻu ia ʻe Uilisoni Lelea mei Lapaha, certificate mo e pepa ako, tokoni e PTA. Hoko atu pē ki he lēvolo Form 2 ʻi he tokoua tuʻukimuʻa he fakakalasi. 2H, ko e ua, Havea Songoimoli, Falehau, Niuatoputapu, ʻOhonua ʻEua, Puke, Tongatapu, certificate, pepa ako, tokoni e PTA. ʻUluaki he 2H, Kolosina Aaron Vainikolo, Haʻalalo, Matahau, Foʻui, Lapaha, ʻInitia, Nofo-Lafalafa. Ko e 2I, ko e ua, Sione Fili Koluse, Nea Fakavaʻu, Makave, Halaʻofuli, Loto Haʻapai, Nofo-Haveluloto, certificate mo e pepa ako mo e trophy, PTA. ʻUluaki ʻi he 2I ko Peipi Haufeo Toke Manu, Vaipoa, Niuatoputapu, Koula Haʻapai, Longolongo, certificate, pepa ako. 2J. Ko e ua, Moavuka Maʻu Kanoapasi, Faingānuku Lātū Tonga, Tofoa, sitifiketi mo e pepa ako PTA. ʻUluaki he 2J, Sione Kealiʻi Keiteni Napaʻa, Fangaloto Liahona Tongatapu, sitifiketi, pepa ako tokoni PTA. 2K, ko e ua, Siosaia Vealolo Popua, sitifiketi, pepa ako tokoni PTA. ʻUluaki he 2K, Paula Felekoni ʻAholelei, Haʻakio Vavaʻu, Futu ʻEua, Haveluloto Tongatapu, sitifiketi, pepa ako tokoni PTA. 2L, ko e ua, Misi Uata Fulamoehau Siunia Penitani, Longolongo, Holonga Vavaʻu, Faleloa Haʻapai, Maʻufanga Tongatapu, sitifiketi mo tokoni PTA. Ko e kapiteni ʻi he form 2L, foaki kia Christopher Solomone Langi, Kolonga, sitifiketi mo tokoni PTA. Ko e toko ua tuʻukimuʻa ʻi he lēvolo, ko e ua, Kolosina ʻEloni Vainikolo, Haʻalalo, Matahau Foʻui, Lapaha ʻInitia, Nofo Lafalafa. Kesi paʻanga ʻe 100 mei he Viliami Sisifa mo e Kiwi Tonga, sitifiketi, pepa ako tokoni PTA mo e trophy. Ko e kapiteni ʻi he lēvolo form 2 hono fakakātoa, Sione Kealiʻi Keiteni Napaʻa, Fangaloto Liahona Tongatapu, kesi paʻanga ʻe 100, Viliami Sisifa mo e Kiwi Tonga. Paʻanga ʻe 500 ko e sikolasipi ki he nāunau mo e totongi ako, taʻu kakato ki he 2022, tokoni ʻa e Kolisi Tutuku, fakapaʻanga ʻi he toʻu ako 74/75, sitifiketi PTA mo e trophy. Ko e fakaʻosi, ko e best progress ʻi he form 2, foaki ia kia ʻUnaloto Kivaiola ʻAfafonomanu, Kolofoʻou Tongatapu, sitifiketi, pepa ako tokoni PTA. Kole atu ki he kau ifi ke tau kiʻi mānava ai, ʻai mai ha kiʻi foʻi fasi ka tau toki hoko atu. Taʻahine Pilinisesi. Ko e foʻi item ko eni naʻe toki ʻosi, ʻoku ui ko e 12th Street Ragtime. Pea naʻe solo ai ʻa e kōneti ʻe toko tolu, pea ko Moala, Form 7, pea mo Lātū, pea mo Moala Form 5, naʻa nau toki fakameʻite atu ʻanenai. Mālō. Te tau hoko atu pē ki he academic prizes, mei he taha ki he fā. Mālō. Kole atu pē ki he Feituʻu na ke toe angalelei ange muʻa, ka ke toe foaki ange ʻa e pale ki he lēvolo hoko. ʻI he fakafoʻi lēsoni, ko e ʻū lēsoni eni ʻoku maʻu ia he tokotaha ʻIngilisi, Saienisi, Mathematiki, Geography, Computing, ICT, Chinese, maʻu ia ʻe Pita Valentine Tavake, Leimātuʻa Vavaʻu, Tuʻanekivale Vavaʻu, Hofoa, Veitongo Tongatapu, Kes Pangateau mei Huni Kaukula, Peki Naunauako, foaki he kautaha Court Limited. Kes Pangateau mei Huni Kaukula ai pē he Mathematics. ʻI he lēsoni Japanese, maʻu ia ʻe Lisiate Kaʻili Paeaʻi Telekava, Tutanekai, Fotua Felemea, Haʻapai, Haʻavakatolo, Kolomotuʻa, Lakepa. Certificate mo e pale ʻa e PTA. Agriculture, maʻu ia ʻe Litili ʻOfanoa Havelu, certificate mo e tokoni ʻa e PTA. ʻI he Industrial Art, maʻu ia ʻe Vea Toutai Tausinga, Halaufuli Vavaʻu, Halavave, Hofoa Tongatapu. Cash paʻanga ʻe 200 mei he Kolisi Tutuku Funga Mana Moʻui ʻo Uelingatoni, Palesiteni Kolisi Muʻa Stephen Mailangi. Lea faka-Tonga mo e miusiki, maʻu ia ʻe Kaveinga Folau Lātū, Mataʻaho ʻEua Hihifo, ʻOua Tongaleka Lofanga Haʻapai, Nofoateiho. Peki Naunauako, foaki he Court Limited mo e certificate tokoni ʻa e PTA. ʻI he accounting, maʻu ia ʻe Simana ʻEva ki Tōkanga Junior Kaufusi, Longolongo, certificate mo e tokoni ʻa e PTA. History, maʻu ia ʻe Sione Havea Hikuleʻolangi, Kolofoʻou, certificate, tokoni ʻa e PTA. ʻEkonomika, Manufili ʻOhonua Lapaha, Tofoa, certificate, tokoni ʻa e PTA. ʻI he fakakalasi, ʻuluaki mo e ua. 3H, ko e ua, Kaveinga Folau Lātū, Mataʻaho ʻEua Hihifo, ʻOua Tongaleka Lofanga Haʻapai, Haʻateiho, certificate, tokoni ʻa e PTA. ʻUluaki, Pita Valentine Tavake, Leimātuʻa, Tuʻanekivale Vavaʻu, Hofoa, Veitongo Tongatapu, certificate, tokoni ʻa e PTA. 3I, ua, Lisiate Kaʻili Paeaʻi Telekava, Tutanekai, Fotua Felemea Haʻapai, Haʻavakatolo, Kolomotuʻa, Lakepa, certificate, tokoni ʻa e PTA. ʻUluaki, Vahaʻakolo Palu Palelei, Mataʻaho ʻEua, Veitongo, certificate, mo e tokoni ʻa e PTA. 3J, ko e ua, Moataʻane Vatuvei, Falehau Niuatoputapu, Tatakamotonga, certificate, tokoni ʻa e PTA. ʻUluaki ʻi he 3J, Tēvita Fāingamoevalu, Fāinga, Hihifo Tongaleka Haʻapai, Kolomaile ʻEua, Nofopopua, certificate, mo e tokoni ʻa e PTA. 3K, ko e ua, ʻEtimoni Kolomitoni, Sak Maliu Tukuafu, Tokomololo, certificate, tokoni ʻa e PTA. ʻUluaki, Sione Havea Hikuleʻolangi, Kolofoʻou, certificate, mo e tokoni ʻa e PTA. Form 3L, ko e ua, Sione Vaisa Peleiki Junior Minoneti, Nukunuku, certificate, mo e tokoni ʻa e PTA. ʻUluaki he 3L, Josua Sateki Tupou, Halaovave, certificate, mo e tokoni ʻa e PTA. Filiʻema. Ko e ua, Tēvita Taumoepeau Kafoʻatu, Juniasi Latolu, Faleloa Haʻapai, Haʻatuʻa, Kolomaile ʻEua, Halaʻuvave. Certificate, tokoni PTA. ʻUluaki he Filiʻema, Vea Toutai Tausinga, Haʻalaufuli Vavaʻu, Halaʻuvave, Hōfua Tongatapu, certificate, mo tokoni PTA. Ko e ongo tokoua tuʻukimuʻa ʻi he Form 3 ʻi he lēvolo. Ko e ua, Kaveinga Folau Lātū, Mataʻaho ʻEua, Hihifo ʻo ʻUa, Tongaoleka, Lofanga Haʻapai, Haʻateiho. Cash prize, paʻanga ʻe 100 mei he Leiola Group Limited. Mo e trophy mei he PTA, mo e certificate, tokoni PTA. Ko e kapiteni fakakātoa ʻi he lēvolo Form 3, Maʻuia ʻE Pita, Valentine Tavake, Leimātuʻa, Tuʻanekivale, Hofoa, Veitongo Tongatapu. Cash paʻanga ʻe 150, foaki ʻe he kautaha Leiola Group Limited. Cash paʻanga ʻe 500 ko e scholarship ki he nāunau pea mo e totongi ako. Taʻu kakato ki he 2022. Tokoni ʻe Kosutuku, fakapaʻanga he toʻu ako 7475. Trophy ʻe PTA mo e certificate, tokoni ʻe PTA. Ko e fakaʻosi he Form 3, ko e best progress he Form 3. Sione Havea Hiku Leʻolangi, mei Kolofoʻou, ko e Pale Scholarship, ʻo Sione Tuikolongahau Ufutuʻemu, ko e tax ʻo e Kolisi Tonga ʻe 1962 mei ʻUtungake Vavaʻu, ko e scholarship ko eni. Pea mo e best progress paʻanga ʻe 500, certificate, tokoni PTA. Kātaki ke tau hoko atu ai pē ki he Form 4, ʻi he fakafoʻi lēsoni. ʻIngilisi, Maʻuia Tīmote Nai Paea, Falaleu Vavaʻu, Havelu, Houmakelikao Tongatapu, ko e textbook mei he Court Limited. Hisitōlia, Vian Fonolahi Finefeuiaki, Nukunuku Kolonga, textbook mei he Court Limited. Ko e ʻū lēsoni ko eni ʻoku maʻu ʻe he tokotaha, ʻEkonōmika, ʻAkautingi mo e Mathematics. Teauimounga Taufateau, Tungua Haʻapai, Haʻateiho. Vai mo e cash prize, foaki ʻe he Huni Kaukula, Fakatutuku 1980, textbook Court Limited. Saienisi, maʻu ʻe Seth Anthony Vilasisi Lauaki, Kolofoʻou Niuafoʻou, Haʻafā, Maʻufanga Tongatapu. Vai mo e cash prize paʻanga ʻe 100 mei he Huni Kaukula, Fakatutuku 1980, textbook mei he Court Limited. ʻI he lea fakatonga, maʻu ʻe Sione Tākoefoʻou Pole, Kolonga, certificate, tokoni PTA. Computing mo e ICT, maʻu ʻe Siosi Pekipaki Moala, Vaotuʻu, certificate, tokoni PTA. ʻI he Geography, maʻu ʻe Pelenato Vaimana Simione Sole, Lapaha, textbook mei he Court Limited. ʻI he Agriculture, Kaseli Philip Fāhina Talanoa, Longomapu Vavaʻu, Maʻufanga Tongatapu, certificate mo e tokoni ʻa e PTA. Industrial Arts, Ruth L. Leitisi, Ratio, Kanivalu Foliaki Lapuʻaho. Fuaʻamotu, cash paʻanga ʻe 200, donate ia ʻe he Kosituku Funga Monomoui ʻo Uelingatoni, Palesiteni Stephen Mailangi. ʻI he Japanese, maʻu ia ʻe Ernest Manatuʻofa ki Malaʻekula, Pacific Tonga, Kolofoʻou, Kolomotuʻa Tongatapu, paʻanga ʻe 100 foaki ʻe Kosituku, Vivian Charlie, Kuini Kautekula, Central School ʻAmelika, scholarship, ako taʻu kakato foaki ʻe he Kosituku, Vivian Charlie. Ko e scholarship ko eni ko e taʻu ʻaki ia hono ua hono fakahoko. Tolu ko e miusiki, Lātū Tonga, Vaitoʻifanga ʻAlo Veikune, Fasimoa. Chinese, Luani Motalau, William Owen, Christian Nginingini, Maʻufanga, certificate mo e tokoni PTA. Mauli Time, ko e folau tahi ʻa e TVET, maʻu ia ʻe Mōsese Moli Tupou, Hofoa, Pale Foaki, Sēmisi Lepa, ko e Kosutuku, ko e pule leʻoleʻo ʻo e vaʻa folau tahi. Certificate, tokoni PTA. Automotive, ʻAnitelū Falevai, Haʻateiho, certificate. Hoko atu pē ki he ʻuluaki mo e ua ʻi he ʻū kalasi. 4H, maʻu ia ʻe Manase Tongia, Pangaimotu Neiafu Vavau, Tekiu, Haʻateiho Tongatapu. ʻUluaki, ʻEnesi Manatuʻofa ki Malaekula, Pasifiki Tonga, Kolofoʻou, Kolomotuʻa, certificate, tokoni PTA. 4I, ko e ua, Nikolasi Viliami Veasiʻi, ʻuluaki Failotu Vea, Haʻateiho, certificate, mo tokoni PTA. ʻUluaki he 4I, Paula Niukemi, Junior Sime, Longomapu Vavaʻu, ʻUtulau Tongatapu. 4J, ua, Sione Takoefoʻou Pole, Tungua, Matuku, Kolonga Tongatapu, certificate, tokoni PTA. ʻUluaki 4J, Lufa Ratio, Kanivalu Foliaki Lapuʻaho, Moʻungaʻone Haʻapai, Vainī, Fuaʻamotu Tongatapu. 4K, ko e ua, Teuimoʻunga Taufateau, Tungua Haʻapai, Haʻateiho, certificate, tokoni PTA. ʻUluaki 4K, Jet Anthony Talaisisi Lauaki, Kolofoʻou, Niuafoʻou, Pafā Maʻufanga Tongatapu, certificate, tokoni PTA. Form 4L, ua, Malakai Sulinau, Vainī, certificate, tokoni PTA. ʻUluaki kalasi ko eni, ʻAnitelū Falevai, Haʻateiho, certificate, tokoni PTA. Form 4M, ko e ua, Mōsese Luka, Haʻateiho, certificate, tokoni PTA. ʻUluaki ʻi he 4M, Ponisi Tutone Vaea, Kahoua, certificate, tokoni PTA. Ko e tuʻukimuʻa ʻi he Form 4, ko e ua, ko Jen Anthony Talasisi Lauaki, Kolofoʻou Niuafoʻou, cash prize, foaki ʻe he kautaha Leiola Group, trophy, foaki ʻe he PTA. Pea ko e ʻuluaki ʻi he lēvolo Form 4, Lufa Ratio Kanivalu Foliaki Lapuʻaho, Moʻungaʻone Haʻapai, cash paʻanga ʻe 150, foaki ʻe he kautaha Leiola Group Limited, cash paʻanga ʻe 500, sikolasipi nāunau pea mo e totongi ako taukakato ki he 2022, ko e tokoni ia ʻa e Kosutuku, fakapaʻanga ʻe he tō ako, 7475, certificate, tokoni ʻa e PTA. Fakaʻosi ko ia ʻi he Form 4, tokotaha ako fakalakalaka taha, foaki ia kia Paula Niukemi, Junior Sime, Longomapu Vavaʻu, ʻUtulau Tongatapu, ko e pale ko eni sikolasipi, Sione Tuʻikolongahau Wolfgram, Tax Coast Tonga, 1962, mei ʻUtungake Vavaʻu. Mālō, Taite Fafalanilangi, ko e lava kakato ia e Form 4. Kātaki ka mou toe pasipasi mai ʻa e kau ikuna kotoa pē, mei he Form 1 ki he Form 4. Your Royal Highness, Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, Minister of Education, His Excellency Xiao Xiaolin, distinguished guests, ladies and gentlemen, our next item on our program will be an item performed by our very own brass band, a piece called The Greatest Show. This is taken from a movie, The Greatest Showman, which was a 2017 hit, directed by Michael Gracey. The soloist performance in this item will be Suliasi Moala, a Form 7, a final year student this year. Please let us welcome the brass band and the choir. Mālō. Kātaki mou pasipasi mai ʻa e ʻaitemi ko eni mei he ako, pea mo e foʻi hiva ko ia ko e Greatest Showman. Ko e tokotaha solo ʻi he ʻaitemi ko eni, ko Suliasi Moala, ko e tokotaha eni ʻi he Form 7, kalasi tutuku ʻo e taʻu 2021. Mālō. Ladies and gents, this is the moment you waited for. You've been searching in the dark, your soul's working through the floor. And buried in your mind, there's an ache that you can't ignore. Taking your breath, stealing your mind, and all that was real is left behind. It's fire, it's freedom, it's flooding open. It's the preacher in the pulpit and your blind devotion. There's something breaking every brick of every wall that's holding all that you know. So tell me, do you wanna go where it's covered in all colored lights, where the runaways are running tonight? Impossible comes true, it's taking over you. Oh. We light it up, we won't come down, and the sun can't stop us now. Watching it come true, it's taking over you. Oh, this is the greatest show. Closer we come, these renegades in the ring, where the lost get found and the crown them the circus kings. Don't fight it, it's coming, it's running at you. We light it up, we won't come down. And the sun can't stop us now. Watching it come true, it's taking over. Mālō atu eni ki he ongo faifi, kia ʻUlape Kolopeaua, pea pehē kia Joe Otto, pea mo e ako ʻi he. Our next item will be the presentation of our academic prizes for our senior level, Form 1, Form 5 to Form 7, presented by Mrs. Talaifina Vaea, our Deputy Principal. Thank you. Fakatapu ki he Taʻahine Fakaʻafe Fakalāngilangi ʻo e ʻaho, Taʻahine ko Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga atu pē muʻa ʻi he ngaahi fakatapu ne talaʻofa ʻaki ʻa e polokalama ʻo e ʻaho ni, kae hoko atu ʻa ʻetau polokalama tānaki tuʻunga ki he ʻaho ni. Ko e lēvolo ki ʻolunga, te u fakahoko atu ʻa e kau ikuna ko ia ʻi he Form 5 ki he 7, pea koeʻuhi he ʻikai ke u fuʻu toe toutou fakahoko atu, ke meaʻi pē ʻe he houʻeiki kae ʻumaʻā e kau ngaahi mātuʻa, ko e pale kotoa pē ʻakatēmika ko eni mei he Form 5 ki he Form 7 ʻoku ʻi ai ʻa e setifiketi, pea mo e pale, ko e tokoni fakapaʻanga naʻe fakahoko ʻe he PTA. Ko e ʻuhinga pē naʻa skip, ʻikai ke toe lava lau atu, ka mahino pē, ko e pale kotoa pē ʻe ui atu, ʻoku ʻi ai hono certificate, pea mo e tokoni naʻe fakahoko ʻe he PTA. Tuku muʻa ke u kamata atu pē mei he ngaahi pale fakafoʻi-lēsoni, pea fai ai pē ʻa e fiemātamuʻa ki he taʻahine ke ne fakamolemole ʻo fakakoloa ange ʻa e fānau. ʻI he ngaahi lēsoni, Form 5, lēsoni English, pale ko e paʻanga ʻe 100, foaki ki he kulupu ko e Noupelu, fānau eni ʻoku nau fakatamaiki pē ʻo ngāue, ko e taumuʻa ke tokoni ki he ako ʻa e fānau tatau pē ʻi Tonga ni pea mo motu. Foaki ia kia Sēkope Malupō Taufa, mei Vainī, Kolofoʻou, Lavenga Tonga, pea kia Sēkope Malupō Taufa ai pē, ʻoku toe foaki pē kiate ia pea mo e pale ki he lēsoni Siaina. Lēsoni Mathematics, Viliami Haʻunga Tuʻipulotu, mei Mataika pea mo Leimātuʻa Vavaʻu, nofo ʻi he Funga Mana Moʻui ʻAtele. Cash prize, ko e foaki ʻe Huni Kaukula, ko e kau ako tutuku ʻo e 1980, pea mo e cash prize, ko e foaki ʻe he kulupu ko e Noupelu, fakataha pea mo e pale ʻa e PTA. Ko e ngaahi lēsoni ko eni, lēsoni Agriculture, lēsoni Saienisi, pea mo hono pale ko e paʻanga ʻe 100, foaki ʻe he tau ako 1980, ko e Huni Kaukula. Lēsoni Biology, toe pale ai pē pea mei he Huni Kaukula, tau ako 1980. ʻOku foaki kotoa eni kia Siope Chester, Tuʻi Niuangalu, mei Haʻatuʻa ʻEua, Mangia Vavaʻu, Tongaleleka, nofo Haveluloto. Lēsoni Lea Faka-Tonga, fakataha eni pea mo e lēsoni Computing and ICT, foaki eni kia Siosiua ʻAmanaki Lelei Havea, mei ʻAlaki, pea mo Holonga Tongatapu, pea mo ʻOhonua ʻEua. Lēsoni Geography, pale ko e paʻanga ʻe 100, foaki eni he kulupu ko e Noupelu, ko e kulupu eni ʻoku nau tokoni ki he ako ʻa e fānau, tatau pē ʻi Tonga ni pea mo motu. Foaki ia kia Finefeuiaki Kosi Samanivalu, mei Tānea Vavaʻu, Fotuhaʻa, Haveluloto, Tongatapu. Pale ko e History, fakaʻānaua mei Vailahi ki Sainai, ki Sione Tangimana, mei Niutōua, Tongatapu. Lēsoni Accounting, foaki ia kia Sua Soililo, mei Neiafu Vavaʻu, Teʻekiu Maʻufanga, pale eni foaki ʻe Sunia Fili pea mo hono fāmili, pale ko e scholarship totongi ako taʻu kakato ki he 2002, ko e fakamanatu hona ʻofefine ko Christine Fili, naʻe mālōlō ʻi he 2018. Ko e taʻu hokohoko hake eni ʻe tolu hono foaki ʻa e pale ko eni. Lēsoni Economics, pale ai pē mo ia foaki eni ʻe Sunia Fili, ko e fakamanatu hono ʻofefine ko Christine Fili, foaki ia kia Christian Nginingini, ʻIolani Folau Moetuʻi, Loto Haʻapai. Tonga mo e Anga Fakafonua, foaki ia kia ʻAlipate Tuʻamoheloa, mei Kolomotuʻa, Tongatapu. Pale Industrial Arts, foaki eni kia Fakaʻosi Iakofonua, mei ʻUtui, ʻOkoa Vavaʻu, pea mo Vainī, Tongatapu, pale ko e paʻanga ʻe 100, foaki ʻe he kulupu ko e Noupelu, fakataha pea mo e pale ko e cash paʻanga ʻe 200, foaki eni ʻe he Kolisi Tutuku ʻOfungamana Moʻui ʻo Uelingatoni, palesiteni ko Steven Mailangi. Japanese subject. Maʻu eni ʻe he feʻao mo e ʻofa ko Maka Koula Nonu mei Haveloto Tongatapu. Music, foaki ia ki Kolofoʻou Tongatapu kia Kaponga Lea Sitaleki Veatupu. Lēsoni Folau Tahi. Pea hangē ko ia naʻe fakafeʻiloaki atu ʻanenai, ko e taha eni e ngaahi lēsoni ʻoku fakahū ki he lēvolo Form 5 ʻi he taʻu ni, foaki ia kia ʻIsileli Mafi mei Kotu Haʻapai, Kolomotuʻa Tongatapu. Pale foaki ʻe Sēmisi Lepa Mafi, ko e Kolisi Tutuku pea mo e Pule Leʻoleʻo ʻo e Vaʻa Folau Tahi. ʻI he lēsoni Automotive, maʻu ia ʻe Taniela Paasi pea mei Hofoa Tongatapu. Class positions. Ko e toko ua tuʻukimuʻa eni ʻi he ngaahi kalasi takitaha ʻa e Form 5, ʻoku ʻi ai ʻa e kalasi ʻe fitu. Form 5H, ko e ua, Tīmote Manu mei Nitoua Tongatapu, Haʻafeva, Koloa Vavaʻu, Nofo Puke Tongatapu. ʻUluaki ʻi he Form 5H, Finefeuiaki Kosi Sāmani Valu mei Taʻanea Vavaʻu, Fotuhā Haʻapai, Haveluloto Tongatapu. 5I, Viliami Haʻunga Tuʻipulotu mei Mataika pea mo Leimātuʻa Vavaʻu, nofo ʻi he Funga Mana Moʻui ʻAtele. ʻUluaki ʻi he Form 5I, Sēkope Malupō Taufa mei Vainī, Kolofoʻou pea mo Lavengatonga Tongatapu. Form 5J. Ua ʻi he kalasi, fakaʻānaua mei Vailahi ki Sainai ki Sione Tangimana mei Niutōua Tongatapu. ʻUluaki ʻi he Form 5J, Siope Chestnut Tuʻiniuangalu mei Haʻatuʻa ʻEua, Mangia Vavaʻu, Tongalelepu Haʻapai, nofo Haveluloto. Form 5K. Ua ʻi he kalasi, George Tevi Meitolu Tuʻikolongahau mei ʻUiha, Kotu Haʻapai pea mo Vaotuʻu Tongatapu. ʻUluaki ʻi he Form 5K, Tangitangi ʻAivalu Via Tololosa Uaisele mei Tuʻatakilangi Tongatapu. Form 5L. Ua ʻi he kalasi, Fakaʻosiako Fonua mei ʻUtui, ʻOkoa Vavaʻu, Vainī Tongatapu. ʻUluaki ʻi he Form 5L, Siosiua ʻAmanaki Lelei Havea mei ʻOhonua ʻEua, ʻAlaki pea mo Holonga Tongatapu. Form 5M. Ua ʻi he kalasi, Sione Taulua mei Ngeleʻia Tongatapu. ʻUluaki ʻi he Form 5M, Taniela Talanoa Leʻota Paasi mei Hofoa Tongatapu. Form 5N. Ua ʻi he kalasi, Toahola Vaiangina mei ʻOhonua ʻEua, Faleloa Haʻapai, nofo ʻi he Funga Mana Moʻui ʻAtele. Kapiteni ʻi he Form 5N, Mana Helotu Hekuoaʻu Fāhina Havea mei Siaʻatoutai Tongatapu. Pale fakalēvolo. Te tau kamata ʻaki ʻa e tokotaha ako fakalakalaka taha ʻi he Form 5, ʻoku foaki eni kia Sailosi Faʻone Tapuhaʻangata Taumoefolau Moala mei Halaleva pea mo Ngeleʻia Tongatapu. Ua ʻi he lēvolo fakakātoa ʻo e Form 5. Foaki ia ki Taʻanea Vavaʻu, Fotuhaʻa Haʻapai, Haveluloto Tongatapu, ko e pale paʻanga ʻe 100 pea meia Viliami Sisifā mo e Kiwi Tonga Limited, fakataha pea mo e trophy fakapaʻanga ʻa e PTA, foaki ia kia Finefeuiaki Kosi Sāmani Valu. Pea ko e kapiteni ki he fakakātoa ʻo e Form 5 ki he taʻu 2021, foaki ia ki Haʻatuʻa ʻEua, Mangia Vavaʻu, Tongaleka Haʻapai, nofo Haveluloto, Siope Chestnut Tuʻiniuangalu. Pale, paʻanga ʻe 200 foaki ia ʻe Fuiva Kavaliku mo e fāmili, ko e fakamanatu ʻo Monahan Maʻafu ʻo Tuʻitonga Kavaliku, ko e fānau tama ʻa e Kolisi Tonga, ka naʻe pekia ʻi he 2010. Cash, paʻanga ʻe 100, foaki ia ʻe Viliami Sisifā mo e Kiwi Tonga Limited. Paʻanga ʻe 500, ko e sikolasipi ki he nāunau pea mo e totongi ako taʻu kakato ki he 2022, tokoni ia ʻa e kau kolisi tutuku, pea fakapaʻanga ʻe he toʻu ako ʻo e 1974, 1975. Fakataha pea mo e trophy mei he PTA. Ka ko e best progress, pe ko e tokotaha ako fakalakalaka taha ʻi he Form 5, foaki, kātaki. Pale ʻa e Form 6. Fakalēsoni, lēsoni English, lēsoni Mathematics, lēsoni English mo hono pale, paʻanga ʻe 200, foaki ʻe he faiako ʻi he lēsoni ko Keasi Prescott, ko e fakamanatu ʻene fanga kui, ne nau ako ʻi he Kolisi Tonga, ko Maheʻuliʻuli, tax 1907 mei Hihifo Niuatoputapu, Malakai Koloamatangi, tax 1915 mei Kolofoʻou Nukuʻalofa, pea mo Tēvita Tuliakiono, ko e Proxim ʻi he 1946 mei Pangai Haʻapai, pea mo Tufuenga Kolomotuʻa, pea mo e fika, cash prize paʻanga ʻe 100, foaki ʻe Huni Kaukula, ko e kau ako tutuku ʻo e 1980, pea mo e lēsoni Economics, foaki ia kia William Hart Junior Pulotu. Lēsoni Chemistry, cash prize paʻanga ʻe 100 mei Huni Kaukula mo e toʻu ako 1980, foaki ia kia Tēvita Tahifote Manu mei Niutōua, Tongatapu, Haʻafeva, Koloa Vavaʻu pea mo Puke. ʻI he lēsoni Computing and ICT, naʻe toe maʻu pē mo ia ʻe Tēvita Manu mo e pale ko e paʻanga ʻe 200, foaki ʻe he faiako ko Sosaia Fifita. Lēsoni Siokālafi mo e lēsoni Agriculture, maʻu ia ki Haʻafeva Haʻapai, Kolofoʻou pea mo Longoteme Tongatapu ʻe Lausiʻi Fililava ʻo Lakai. Cash prize ki he Agriculture ko e paʻanga ʻe 100, fakapaʻanga ʻe he Pila Farming pea mo e Fishing Limited. Physics pea mo e Biology, pale ko e taki paʻanga ʻe 100, foaki ʻe he toʻu ako 1980 ko Huni Kaukula. Foaki ia ki Lapaha, Holonga pea mo Tatakamotonga Tongatapu kia Sosaia Tuʻikihanai Maʻafu Afungia. ʻOku ʻi ai pea mo e sikolasipi totongi ako ki he taʻu fakaako 2022, ʻa ia ko e sikolasipi ko eni ʻoku ui ia ko e William Malay Scholarship, pea ko e tokotaha tuʻi kimuʻa ʻi he fisiki ʻoku foaki ki ai ʻa e sikolasipi ko eni. Lēsoni Accounting, mei Tungua Haʻapai pea mo Hofoa Tongatapu, foaki ia fakataha pea mo e lēsoni lea fakatonga. Pale foaki ʻe Reverend Doctor Tēvita Tongamoenoa Puloka ki he tokotaha Form 6 tuʻu kimuʻa ʻi he lēsoni lea fakatonga 2021, ʻo foaki ia kia Solomone Vaikimoʻunga. Pale ʻo e lēsoni Design Technology, cash paʻanga ʻe 200, foaki ʻe he Kolisi Tutuku Funga Mana Moʻui ʻo Uelingatoni, palesiteni ko Steven Mailangi, kia Soane Patita Taunisila. Hisitōlia, maʻu ia ʻe Damien Papanifo ʻAfutungi Folaumoetuʻi mei loto Haʻapai. Japanese, Viliami Saupoi Mafileʻo mei Lapaha, Tongatapu. Lēsoni Music, foaki ia kia ʻAlai Pulotu Wycliffe Kahaʻuola ʻi Kaipatiki Lolomanaʻia mei Halaleva, Niutōua. Lēsoni Tonga mo e Anga Fakafonua, maʻu ia ʻe Sione Kohinoa mei ʻUtulau. Class positions. Form 6 ʻoku ʻi ai e kalasi ʻe tolu. Form 6H, ua ʻi he 6H, ko Christian Estimoa Loamanu mei Tatakamotonga, Tongatapu. ʻUluaki ʻi he Form 6H, William Hart Junior Pulotu mei Toula pea mo Tuʻanuku, Vavaʻu. Form 6I, ko e ua, Solomone Vaikimoʻunga, Tungua pea mo Fotuhaʻa Haʻapai, Hofoa, Tongatapu. ʻUluaki ʻi he 6I, Tonga Lauaki pea mei Maʻufanga, Tongatapu. Form 6J, ua ʻi he kalasi ko Tēvita Tahifote Manu, Niutōua, Haʻafeva Haʻapai, Koloa Vavaʻu, nofo ʻi Puke. Kapiteni e Form 6J, maʻu ia ki Lapaha pea mo Holonga, Tongatapu, pea mo Tatakamotonga ʻe Sosaia Tuʻikihanai Maʻafu Afungia, cash paʻanga ʻe 100 pea mei he faiako ko Miliʻika Tuʻineau. Top two in Form 6, ka kimuʻa ia, Ko e tokotaha ako fakalakalaka taha ʻi he Form 6 ʻoku foaki ia kia Christian Esitimoa Loʻamanu mei Tatakamotonga, Tongatapu. Ua ʻi he lēvolo Form 6 fakakātoa, maʻu ia Kiniutoua Tongatapu, Hafeva Haʻapai, Koloa Vavaʻu pea mo Puke Tongatapu ʻe Tēvita Tahifotemanu. Cash prize, paʻanga ʻe 100, foaki ʻe Viliami Sisifā mo e Kiwi Tonga Limited. Foaki ki ai pea mo e trophy, fakapaʻanga ʻe PTA. Kapiteni ʻi he Form 6 ki he 2021, foaki ia ki Lapaha Holonga mo Tatakamotonga Tongatapu, Sosaia Tuikihānai Maʻafu ʻAfungia. Cash ko e paʻanga ʻe 200 mei he Viliami Sisifā pea mo e Kiwi Tonga Limited. Scholarship, totongi ako taʻu kakato, foaki ʻe Kolisi Tuku ko Vivian Charlie, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e Queen Kautekula mei San Francisco, ʻAmelika, ko e taʻu ʻaki eni hono ua hono fakahoko e scholarship ni. Pea mo e pale, paʻanga ʻe 500, ko e scholarship ki he nāunau ako mo e totongi ako taʻu kakato ʻi he 2022, foaki ia ʻe Kolisi Tuku, 1974, 1975. Fakataha pea mo e trophy mei he PTA. ʻI he Form 7 level. Ngaahi lēsoni. Ngaahi lēsoni ko eni, English, pale ko e paʻanga ʻe 500, foaki ʻe Kelsey Prescott, ke fakamanatu ʻene fanga kui ne nau ako ʻi he kolisi. Ko Mahe ʻUliʻuli, Tax 1907, Malakai Koloamatangi, Tax 1915, pea mo Tēvita Tuliakiono, Proxima 1946. Lēsoni hisitōlia, cash prize, paʻanga ʻe 100, mei he fāmili ʻo Penisimani ʻEpenisa Fifita mo e fāmili. Pea mo e lēsoni economics, foaki kotoa eni ki he Maka ko Feleʻunga, Haʻano Haʻapai, Maʻufanga Tongatapu, kia Cyril Kava Huʻimeilangi Tuʻihaʻangana. Lēsoni tourism and hospitality, naʻe toe maʻu pē mo ia ʻe Cyril Kava Huʻimeilangi Tuʻihaʻangana. Lēsoni agriculture, ʻoku ou kole fakamolemole atu pē Taʻahine Pilinisesi, ko e kiʻi pale ko eni naʻe haʻu pē mo hono kiʻi fakalaulaunoa, ke u kiʻi fakahohaʻa vave atu pē, ko e kiʻi pale, ko e fakamanatu ʻo Fangufangumana Lātū, ko e Kolisi Tuku mo e Puleako Mālōlō ʻa e Kolisi Tonga, pea ko e tokotaha eni naʻe paionia ʻi he malaʻe saienisi ʻi Tonga pea mo e Pasifiki, naʻe manako ʻaupito ki he tōkanga pea mo e ngoue. ʻI he ʻaho ni, ʻoku ʻilo pau ka meʻa he ʻaho ni ʻa e fuʻu Pulumokau mei he Hala Mangaono, mo hono tekiteki, ko e paʻanga ʻe 2000, ko e kakala ʻo e tangata ʻo e kelekele ki he 2021, mo e ʻofa lahi atu, mo e talamonū ki he Kilisimasi, meia Matelita Moala, Narita Lātū, Viliami Lātū, George Lātū, mo Victor Lātū mei Haʻano, Tefisi, Hala Mangaono, Leimātuʻa, mo e ʻapi ko Haufua mei Haveluloto. Fakataha eni mo e lēsoni Mathematics with Statistics. Cash prize paʻanga ʻe 100 mei he Huʻinikau Kula, pea mo e toʻu ako 1980, pea mo e paʻanga ʻe 100 foaki ʻe he faiako ko Milika Tuʻineau, kātoa eni foaki eni kia Sinamaki Tātofi Māloni mei Folaha pea mo Vainī. Lēsoni Mathematics with Calculus, foaki eni ki ʻUiha Haʻapai, Nakolo mo Haʻasini Tongatapu, kia Siaosi Lei Moukamea Saafi. Pale, paʻanga ʻe 100, foaki ʻe he toʻu ako 1980 pea mo e Huʻinikau Kula. Lēsoni Biology. Ko e pale fakataʻu pea mo eni, foaki maʻu pē ʻi he taʻu kotoa pē, pea ʻoku foaki ʻa e pale ni ko e fakamanatu mo e manatu ʻofa kia Fangufangumana Lātū Junior, ko e tiuta mo e kolisi tuku, pea ʻoku ʻikai ha meʻa ʻe moʻua, ko e Pulumokau pē mei Hala Mangaono, ʻoku ʻi he funga mana moʻui he ʻaho ni pea mo hono tekiteki ko e paʻanga ʻe 1000, ko e kakala ia ʻo e ikuna, mo e manatu ʻofa ni. Foaki ia kia Sosefo Tomasi Moa, ʻAlekisanita Mailangi, mei Leimātuʻa, Feletoa Vavaʻu, ko e fakalaulaunoa ʻa e fānau ni ki heʻenau tamai, Matelita, Viliami, George, Victor Lātū, mei Haʻano, Tefisi Leimātuʻa, mo e ʻapi ko Haufua mei Haveluloto. Lēsoni, ngaahi lēsoni ko eni, Physics, mo hono pale ko e paʻanga ʻe 200, Foaki ʻe Paluvulase Teumohenga, ko e Physics student ʻo e Kolisi Tonga ʻi he 2013, ka ko e Dux ʻo e Tonga High School ʻi he 2015. Cash prize, paʻanga ʻe 100, foaki ʻe he Huni Kaukula. Information Technology mo e paʻanga ʻe 300, foaki ʻe he faiako ICT, pea mo e Siokālafi, cash prize, faiako ICT ko Sosaia Fifita, cash prize ʻo e Siokālafi ko e paʻanga ʻe 100, foaki ʻe Penisimani ʻEpenisa Fifita mo hono fāmili. Cash prize, paʻanga ʻe 100, foaki eni ʻe he kolisi tutuku ko Vivian Charlie, ʻa ia ʻoku ʻiloa ko e Kuini Kautekula mei San Francisco, ʻAmelika. Foaki kātoa eni ki Fotua, Foa, Hihifo, Tongaleleka, Haʻapai, Longolongo, Kolomotuʻa, Pea, pea mo Fuaʻamotu Tongatapu kia ʻEliki Laume. Lēsoni music, foaki eni ʻi Haʻafeva Haʻapai, Futu ʻEua, pea mo Tokomolō Tongatapu kia Tonga ʻUiha Moala. Lēsoni accounting, foaki ia ki Pea Tongatapu pea mo Leimātuʻa Vavaʻu kia Manu Niukapu Langaʻoi. Lēsoni chemistry mo hono pale ko e trophy, pea mo e paʻanga 200 cash, 200 cash, ʻomi ʻe ʻAiline Teumohenga, ko e Form 7 chemistry student ʻo e 2013, pea ko e Proxim Accesses ʻo Tonga High School ʻi he 2014. Cash prize, paʻanga ʻe 100, foaki ʻe Huni Kaukula mo e toʻu ako 1980. Cash prize, paʻanga ʻe 100, foaki ʻe he chemistry student ʻo e kalasi ʻo e 2020 ko Siosiua Tuʻipulotu, foaki eni kia Sione Loketi Folau, Taufoʻou, Petani Niuafoʻou, pea mo Popua Tongatapu. Fakataha eni pea mo e lēsoni Siapani. Class positions. Form 7H, ko e ua e kalasi, ko Peʻanga ʻo Tongū Langilangi Pāunga mei Maʻufanga, Tongatapu, Haʻateiho Tongatapu, kātaki. ʻUluaki e kalasi, Mahe Luakini ʻOkusitino mei ʻUiha Haʻapai, Tofoa pea mo Lapaha, ʻapi ko Makamaka mei Haʻateiho Tongatapu. Form 7I, ua e kalasi, mei he Maka ko Feleʻunga, Haʻano Haʻapai pea mo Maʻufanga Tongatapu, Cyril Kavahuʻimeilangi Tuʻihaʻangana. ʻUluaki ʻi he Form 7I, foaki ia ki Fotua, Foa, Hihifo, Tongaleleka Haʻapai, Longolongo Kolomotuʻa, pea mo Pea, pea mo Fuaʻamotu Tongatapu kia ʻEliki Laume. Pea ko e pale fakaʻosi, ko e tokotaha ako fakalakalaka taha ʻi he Form 7, foaki eni ʻi Petani Niuafoʻou pea mo Popua Tongatapu kia Sione Loketi Folau Taufoʻou. Fakamālō atu ki he taʻahine fakalangilangi ʻo e ʻaho, ko ia ko e laumālie lelei kae foaki ʻa e ngaahi pale ko eni maʻa e fānau. ʻOku ou kole pē muʻa ki he Feituʻu na ke kātaki pē muʻa, kae hoko atu ai pē ʻetau polokalama ki he kiʻi special item. ʻA ia ko e special item ko eni, ko e foaki e scholarship mei he ʻAmipasitoa ʻo Siaina, Lepupelika ʻo Siaina ki Tonga. If you allow me, I'll just say it in English for the sake of our visitor. Your Royal Highness, Princess Sālote Mafileʻo Pilotuikita, Chinese Ambassador to Tonga, Your Excellency Zhao Xiaolin, Minister of Education and Training, Honorable Huʻakavameiliku, distinguished guests, ladies and gentlemen. May I now take this opportunity to continue on the program for today with a special item, which is the presentation of the Chinese Scholarship Award for 2021. This year is the second time that His Excellency has kindly offered a scholarship for students of Tonga College, and it is a scholarship that consists of 1,000 paʻanga for each of the recipients of this scholarship, which is aimed at tuition fees and all other educational needs for these recipients for the academic year of 2022. This scholarship is specifically for the students who are taking Chinese language and also agricultural science. Tonga College is very much grateful for these scholarships, and it is part of the inspiration for students of these subjects so that they are able to foster a love and respect for other cultures and their languages, and also to be able to learn mastery of agriculture to help them with their families in the future. Without further ado, may I now please humbly invite the Chinese ambassador to Tonga, Your Excellency Zhao Xiaolin, to please be kind and present these certificates to the recipients of 2021. For the Chinese language, the Chinese language, in Form 5, we have Sekope Malupo Taufa from Vainī, Kolofoʻou, and Lavengatonga. From Form 4, we have Tilose Sepuloni Vulang Fifita from Kapeta, Tongatapu. And the Chinese language subject in Form 3 is awarded to Pita Valentine Tavake of Leimātuʻa, Vavaʻu, Tuʻanekivale, Vavaʻu, Hofoa, and Veitongo, Tongatapu. For the agricultural science, these are all students from Form 4 level. Frank Siosiua Uilau Kaihea from Pili, Tongatapu. Kaseli Philip Fahina Talanoa from Longomapu, Vavaʻu, and Maʻufanga, Tongatapu. Falanisi Hiliau of Houmaleʻeia, Faleloa, Haʻapai, Hokoa, Vavaʻu, and Funga Manamoʻui, ʻAtele. And the last recipient is Luani Nginingini from Maʻufanga, Tongatapu. And that completes the award of the special item for this afternoon. Thank you, Your Excellency. Taimi fakafakalāngilangi, tau aʻu mai eni ki he tumutumu kātoanga tānaki tuʻunga Kolisi Tonga ki he 2021 ʻi Lopaukamea. ʻOku ʻi ai e pale fā mahuʻinga taha. ʻUluaki, ngaahi pale ko eni ʻoku tuku ke toki fakahoko atu. Ka te u tomuʻa lau atu pē muʻa, kae toki kole atu ki he feituʻu na ke foaki ange. ʻUluaki e pale ko e top student ʻi he music Form 7 ʻa e Kolisi Tonga. ʻOku ʻi ai e pale fakalāngilangi paʻanga ʻe 2000 ki he tamasiʻi tuʻukimuʻa he music pea mo e Kolisi Tonga. Lahi e ʻū lēsoni ia ʻoku foaki atu ia ʻi Tonga High School, ka ʻoku kau pē ʻa e Kolisi Tonga ʻi he meʻaʻofa ko eni ʻa e Tama Tuʻi kuonga hono ono ki he kau tuʻukimuʻa he ngaahi lēsoni lalahi. Pea ʻoku maʻu ʻa e pale ko eni ʻe Tonga ʻUiha Moala mei Haʻafeva, Haʻapai. Kātaki Tonga, tuʻu pē hē, kau lau. ʻIo, lava atu ai pē kimuʻa ʻa Tonga ke lava. Tamasiʻi lelei taha ia ʻi he mūsika Kolisi Tonga. Mo kātaki, pasipasi mai. Ko e toenga ʻo e tolu tuʻukimuʻa ʻoku ʻomai ia ko e pale hono hoko leva ai, ko e best all round. Ko e tamasiʻi lelei taha fakatouʻanga ʻi tuʻa pea mo loto fale. ʻA ia ʻoku maʻu ia ʻe Paea ʻi Garden Devotion, Tuʻikolongahau, ko Mafito Manamoʻui ʻo e 2021. Mei ʻUiha, Kotu Haʻapai, ʻOtea, Vavaʻu, Vatu. Paʻanga 2000, ʻomai he Kolisi Tutuku. 500, Teisina Fuka, ʻomai pea mo e tokoni ʻa e PTA, ko e Tohi Tapu pea mo e himi. Kātaki, ka mou toe pasipasi mai. ʻAlu atu ha taha tokoni, Sitepu. Ko e tamasiʻi lelei taha he tapa kotoa ʻo e moʻui. Kau ai e lotu, kau ai e ako, kau ai pea mo e ngāue. Paea ʻi Garden Devotion Tuʻikolongahau, ʻa e Mafutoki Mana Moʻui ʻo e 2021. Tau hoko atu muʻa ki he ua fakakātoa ʻo e Kolisi Tonga ki he 2021. ʻOku maʻu ia ʻe Serial Kava, Huʻimeilangi, Tuihaʻanga. Mei he maka ko Feleʻunga, Hano Haʻapai, Maʻufanga, Tongatapu. Kātaki tau pasipasi ha kakau. Ko e pale, ko e paʻanga ʻe 6000, foaki ia ʻe he Laione Taʻiloa. ʻE 600 kātaki. Pea ʻoku ʻi ai pea mo e trophy ʻe he kolisi tutuku ko Taniela Vaitoho. ʻOku ʻi ai mo e paʻanga ʻe 700, sikolasipi ki he nāunau, pea mo e totongi ako tauʻakato, foaki ia ʻe he kolisi tutuku 1974 75. Pea ʻoku ʻi ai pē pea mo e Tohi Tapu, pea mo e himi, mo e tikisinale ʻoku ʻomai ʻe he PTA. Kātaki, tau toe pasipasiʻi mai ʻa e ua fakakātoa. Fakafetaʻi, māsiʻi ʻa e ako. Fakafetaʻi ʻa e fakakoloa. Ko e pale, ko e tax pe ko e tuʻukimuʻa taha. Kolisi Tonga, fasi. ʻEliki Laume. Maʻu ia, ʻEliki Laume. Mei Fotua, Foa, Hihifo, Tongaleleka, Haʻapai, Longolongo, Kolomotuʻa, pea Fuakava. Fakamālō atu taʻahine, fakalāngilangi, fakakoloa kuo fai. Your Royal Highness, Princess Sālote Mafuleʻo Pilolevu Tuita. Our next item on our list is the speech by our very own Dux, 2021, ʻEliki Laume. Now, I would like to invite the Dux for Tonga College to 2021 to make his speech. Mo pasipasiʻi mai ʻa e kapiteni ʻa e Kolisi Tonga ki he taʻu 2021, ʻEliki Laume. May I humbly ask, please, let us all bow our heads in prayer. Almighty Father, I am overwhelmed with joy, and I ask, may you speak through me this moment. Now to our God and Father to be the glory forever and ever. Amen. Guest of honor, Your Royal Highness Princess Sālote Mafuleʻo Pilolevu Tuita, and members of the royal family and nobles, Honorable Minister of Education and Training, Honorable Huʻakavameiliku, and members of the Cabinet, Chinese ambassadors, His Excellency Xiao Shaolin, Reverend Pulonga ʻa Tonga ʻIki and members of the clergy, President of Kolisi Tonga Ex-Students Councils and members, Principal, deputies, and staff members. A special acknowledgement to parents, families, and friends who give their time to be here to celebrate with us this glorious conclusion of yet another academic year. Distinguished guests, ladies and gentlemen, and Tonga College students, it is with my most humbling gratitude and my greatest honor to be given this honor to be the Dux of Tonga College for 2021. I wouldn't be here without the undying support of many great people. Firstly, acknowledging our Heavenly Father's divine hands on my journey. To all of you, whom I can name all, who supported me, lifted me, guided me through this most tough year. I must admit the most hardest year, but now the most glorious year of my journey. First and foremost, I'd like to give thanks to the Almighty Father for bestowing His many blessings and gifts of life upon us, we able to gather here today. My deep sense of appreciation to our guest of honor and extending a very heart vote of for gracing this year's school prize giving ceremony. On behalf of my little humble family, great thanks to Queen Kautekula, also known as Vivian Charlie, for lifting my parents' burden and providing the monetary support to my tuition with full scholarships. To the principal and staff, thank you for your diligent love and support to build a positive learning environment for us, Kolisi Lolotonga, to learn and thrive in. All your tiring efforts in tutoring, mentoring me, which I very much appreciate. Behalf of the prize recipients, I want to thank all of our sponsors for the prizes that we have received today. May God bless you all. To my spiritual tutors, thank you all for your spiritual guidance that has helped me overcome the hardest of the days. Your word of encouragement direct me in the right path, which I ended up today standing before you as the Dux of Tonga College for 2021, and I am honored. To all of my teachers, you impact eternity and you can never tell where your influence stops. Your teachers make the difference. Everyone who remembers his own education remembers his teachers, not the methods or techniques. You teachers are the heart of the education system, and I bid you my undying gratitude. I salute you all. As a day like today, a dream has come true to see you, Mom and Dad, happy and proud. And as you both have taught me about God-fearing is the wisdom. Today, Mom and Dad, is my gift to you both. Thank you for the sacrifices and unconditional love, and I'm speechless, and all I can say that we have made it. Even though we are poor, but as long as we have God and each other, we will always make it work. Behind every child who believes in himself is a parent who believes first. A heartfelt thank you to all our mothers and fathers of Tonga College. A gentle reminder to my fellow students, there is no easy path without obstacles to achieve your dreams and goals. However, don't worry or fret about those obstacles. Embrace them. Dive into them head first because you have nothing to lose. Don't back down from the bullies. Stand up for yourself. There are going to be bullies that try to tell you that you can't achieve your goals, but ignore them. Try and prove these individuals are wrong. If you always back down, then you will never reach your goal as easily as if you stood up for yourself. So stand up for yourself and share your ideas, opinions, and beliefs with others. While people over the world have journeyed together to make a difference in these hard times, we too, my brothers, have done the same in our pursuit of the academic works 2021. It has been a hard year for us all, with trials, with tribulations, sacrifice, and tears, And yet, despite all of this, we pulled together and supported one another, and here we are as graduated class of 2021. And lastly, to Mafito ki Manamoʻui, fellow prefects and the student of Tonga College 2021. Congratulations for enduring the sleepless nights, the emotional and physical challenges, and for not giving up. One of the most significant life lessons I have learned throughout this school year is that approaching adversity with an attitude of gratitude can influence our well-being and success. A notable quote reads, "When life throws stones at you, collect them and build an empire." This past year, we have experienced a rockslide of stones thrown at us in the classroom, at our home, as with friends, and at such a time of COVID-19. And as we move forward, life will still present to us new challenges, which is why it is important to know how best to respond to them. After struggling with stress and anxiety, I have found that practicing gratitude is one of the few methods that has allowed me to combat these issues, and it can help you too. You see, we do not get to decide which stones life throws at us or when, only what we will choose to do with them. After speaking with students and staff alike, I have noticed that current circumstances have made many people bitter. Gratitude empowers us to look beyond the bitterness and pain in that stone and see its potential and purpose as a part of the empire we are each striving to build. Although it will take great effort to appreciate your challenges, don't miss out on the learning opportunities they provide. As you allow that stone to build you from the bottom up to the vision you see of your future self, you will not experience greater success in your life, but you will also experience greater joy. Even though I was mighty stressful for most of this high school year, I am still so grateful for every one of my challenges because they have made me into the person that I am today. To my teachers, families, and friends, I am so grateful to you for supporting me on this difficult yet rewarding journey. To all of you, I encourage you to practice gratitude a part of your daily life, to think about it, write about it, and share it. With those things in mind, take the adversity life throws at you and build yourself an empire. This is why I stand here today. Your guests of honor, my greatest apologies to you all. I'd like to take this time to dedicate a song to all of you, especially to all the graduated class of 2021. The name of the song is Time to Say Goodbye. Wishing all an early blessed Merry Christmas and a prosperous New Year. Mālō mo e tuʻa ʻofa atu. Test. Test. Quando sono solo, sono male, son manca le parole. Si lo so che luce, luce sulle stanze quando manca il sole. Se non ci sei tu con me, con me su le finestre, mostra tutti il mio cuore che hai acceso, chiudi dentro me la luce che hai construito per strada. Time to say goodbye. Paesi che non ho mai detto di vissuto con te, ma adesso sì li vivrò con te. Partirò. così lontana, sogno le dolce manca le parole. Mio sì, lo so che sei qui con me, con me. Tu mia luna, tu sei qui con me. Mio sole, tu sei qui con me, con me, con me, con me. Times to say goodbye. Paesi che non ho mai veduto e vissuto con te, adesso ti vivrò con te, partirò. Tsunami per mari che non sono, no, no, io sono più. Con te io rivivrò, con te partirò. Tsunami per mari che non sono, no, no, io sono più. Con te rivivrò, con te partirò. Fakamālō atu ki he ongo solo ko ia, he kapiteni ʻo e ako, pea pehē kia Manueli Finau. Taʻahine Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, ka ko e faafi fakalāngilangi ʻo e kātoanga tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi Tonga ki he 2021. ʻOku ʻoatu ʻa e kole fiematamuʻa ki he feituʻu na, ke tō ange muʻa ha koloa ʻa e Kolisi Tonga ʻi he 2021. Mālō. Tapu pea mo e ʻafio ʻa e ʻOtua hotau lotolotonga. Tapu pea mo e Hau ʻo e ʻOtu Tonga, Tupou Ono. Tapu pea mo Kuini Nanasipauʻu. Fakatapu atu foki mo Pilinisi Tungī, ko e ʻEiki Palesiteni ia ʻo e Houʻeiki Kolisi Tutuku. Tapu pea mo Houʻeiki. Fakatapu atu pea mo e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako mo e Ako Ngāue, Huʻakavameiliku, mo e kau ʻōfisa ako hono kotoa. Tapu pea mo Mafitō ki Manamoʻui, mo Kātoa ki Lopaʻukamea, fānau ako, mo e houʻeiki Kolisi Tutuku hono kotoa. Fakatapu atu pea mo Faifekau Pulonga ʻo Tonga ʻIki, ko e faifekau ʻo e Kolisi Tonga mo Haʻa Lotu. Tapu pea mo Sione Angakehe Tafuna, ko e Palesiteni ia ʻo e kautaha ʻa e kau faiako mo e mātuʻa, mo e kau tauhi fānau hono kotoa, mo e kau poupou kotoa pē ʻo e Kolisi Tonga. Pea tapu pea mo e Puleako, Sekona Tuʻipulotu, kae ʻumaʻā foki ʻa e kau faiako mo e kau ngāue hono kotoa ʻo e Kolisi Tonga. ʻOku ou ʻuluaki tuku ʻa e fakamālō ki he Tuʻi ʻo e Langi ʻi he fakakoloa moʻui kitautolu ʻo tau kātoanga fiefia ai he tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi Tonga ʻi hono taʻu 139, ko e taha ʻo e ngaahi maʻimoa fisifisimuʻa eni ʻo e ʻUluaki Fā. Mafitō ki Manamoʻui mo kātoa ki Lopaukamea, ʻoku ou ʻiloʻi pē ʻa e māʻuloloa ʻo e ʻaho, ka ʻoku ou fakaʻamu pē ke fai ha kiʻi poupou ke fakalotolahi ʻaki kitautolu heʻetau fononga atu ko eni mo e ʻamanaki lelei ke tau talitali fiefia ʻa e Pilinisi ʻo e Melino, ko e polepoleʻanga ʻo e Kolisi Tonga, he ko e ʻEiki ʻofa ko ia naʻe mate maʻa Tonga. Pea ko e mana moʻui ko ia, ko e koloa laulōtaha ia ʻa Tonga ni mo hono kakai. Ko e ʻaho fakakoloa eni, ʻoku ʻi heni ʻa e houʻeiki ʻo e fonua, kau taulaʻeiki mo haʻa lotu, haʻa matāpule mo haʻa tauhi fonua, houʻeiki e kolisi tutuku, kau tauhi fānau, kimoutolu fānau ako, mo e ngaahi kaungāmeʻa, mo e kau poupou ʻo e kolisi, kae ʻumaʻā ʻa siʻotau kāinga Tonga mei muli na, ʻoku nau meʻa mai he ngaluope, pea mo Tonga ni foki, ʻi he fakafiefiaʻi mo fakaʻilongaʻi ʻa e lavameʻa ʻa ʻetau fānau he taʻu fakaako ko eni ʻo e 2021. ʻOku makehe ʻetau fiefia he taʻu ni. Fakamāmani lahi, ka ʻoku kei malu mo hā ʻi he tauhi ʻofa ʻoku fai maʻa kitautolu ʻe he ʻEiki ʻofa, ʻa e ʻEiki naʻe mate maʻa Tonga. ʻOku tau taʻimālie ai he koloa ʻo e moʻui, pea tau lava ai ʻo fakakakato ʻa e ngaahi fatongia kotoa pē ʻo e taʻu fakaako ko eni, pea ko hono tumutumu eni ʻo tau kātoa mai ai ki ʻAteleni, ki he funga mana moʻui. Fānau ako Kolisi Tonga, ko e ʻapiako ko eni, hangē pē kuo mou mahinoʻi, naʻe fokotuʻu ia ʻi he ʻaho 30 ʻo ʻOkatopa ʻo e taʻu 1882. Pea ko e taʻu ni kuo ne aʻusia ai hono taʻu 139. Ko e maʻimoa eni ʻa e ʻUluaki Fā Tupou ʻUluaki, ʻa ia ʻoku tau fakamanatu hono ʻaho he ʻaho 4 Tīsema, pe ko e ʻaho ia ʻapongipongi. Naʻe lahi ʻa e ngaahi meʻa naʻe langi mamaʻo ki ai e tama. Ka te tau pehē pē naʻe fakavaʻe ʻaki ʻene langa fonua ʻa e meʻa lalahi ʻe nima. Ko e ʻuluaki ko e lotu, ʻa ia ko ʻetau tali kakato eni ʻa Sīsū Kalaisi ko hotau Fakamoʻui, pea tau ngāueʻaki ʻa e tui mo e ʻofa ko ia, ʻaki ʻetau ʻofa mo tauhi ki hotau ʻOtua mo hotau kaungāʻapi. Ko hono ua, ko e ako, ʻa ia ʻoku fiemaʻu ke akoʻi ai kitautolu ke maama hotau ʻatamai, ʻo tokoni ia ki hono fakamaama hotau laumālie, ke fai ʻaki ʻetau tauhi ki hotau ʻOtua, pea tau maʻu ai ʻa e ʻilo, poto, mo e potoʻi ngāue, ke langa ʻaki hotau fonua ni. Ko hono tolu, ko e tukufakaholo mo e ngaahi koloa ʻa e Tonga mei onoʻaho, ʻo tau ʻilo ai hotau faʻunga, hotau tupuʻanga, mo e ʻuhinga ʻa hotau Tonga. Ko hono fā, ko e langa fakalakalaka, fakaʻekonōmika, mo fakasōsiale, ke ʻinasi ai ʻa e kakai kotoa pē ʻo e fonua, pea tau nofo melino ai mo feʻofaʻaki. Ko hono nima leva, ko e tauʻatāina, ʻa ia naʻe foaki mai ia ʻe he ʻUluaki Fā maʻa e Tonga kotoa, pea silaʻi ia ʻi heʻetau konisitūtone. Kapau te mou fakatokangaʻi fānau, ko e kupu ʻuluaki pē ʻo e Konisitūtone ʻo Tonga ni, ko e ngaahi kupu ʻoku hoko atu ai, ʻoku foaki mai ai ʻa e ngaahi tauʻatāina. Ko e tauʻatāina ke tau pule tāfataha pē ki he meʻa ʻatautolu, ki heʻetau ngāue, koloa, ko hotau taimi, ʻetau lotu, ko ʻetau lea, mo e fakakaukau. Ka ʻoku ʻi ai ʻa e meʻa ia ʻoku ʻikai ngofua ia ke tau faʻiteliha tautolu ki ai. Ko e ako. Ko e talu mei he lao ʻo e ako ʻo e 1876, mo e fakamālohiʻi ʻa e ako ʻi Tonga ni. Ko e lao ʻo e ako ʻo e 1876, naʻe fiemaʻu ke ako ʻa e tokotaha kotoa pē mei he taʻu 7 ki he taʻu 16. Ko e lao lolotonga ʻo e ako, ʻoku tuʻutuʻuni ia ai, kuo pau ke ako ʻa e tokotaha kotoa pē mei he taʻu 4 ki he taʻu 18. Ko e hā hono ʻuhinga? Ko e ako, fānau, ko e taha ia ʻo e koloa mahuʻinga taha ʻi he māmani ko eni. Pea ko e meʻaʻofa eni ʻa e ʻUluaki Fā ki hono kakai, ke nau ʻinasi he koloa mahuʻinga ko eni. Pea ne fokotuʻu ai ʻa e Kolisi Tonga. Ko ʻene fakaʻamu ke teuʻi ai ha kau tangata ki he ngāue fakapuleʻanga, pea nau hoko foki ki he kau taki fonua mo e kau mateakiʻi fonua he nofo ʻa kāinga. Naʻe ʻosi mahino pē foki e fokotuʻu ia he ngaahi siasi ʻenau ngaahi ʻapiako, ʻo hangē ko e Kolisi ko Tupou, Kolisi ʻApifoʻou, Kolisi Sānitelū, Kolisi Liahona, Kolisi Piula, mo e Kolisi Lavengamālie, mo e ngaahi ʻapiako kehekehe kimui ni. ʻO hangē ko ia ʻoku tau mātā ʻi he ngaahi ʻaho ni. Ka ko e ngaahi kolisi ko eni, he taimi ko ia, naʻe mamafa ange taumuʻa ki he ako ʻo e ngaahi tui ʻa e ngaahi siasi ko eni, pea mo fakaului mai ke tokolahi ange ʻa honau ngaahi mēmipa. Ka naʻe fiemaʻu he ʻUluaki Fā ia ha kau tangata ʻoku nau tuʻu tauʻatāina, fakamuʻomuʻa ʻa e lelei fakalūkufua ʻa e fonua, heʻenau fakahoko fatongia, kae malava ke kei maʻumaʻuluta, fāitaha, fetokoniʻaki, mo feʻofaʻaki ʻa e nofo ʻa kāinga. Kae ʻoua ʻe vaetuʻua ʻa e nofo ʻe he ngaahi tui mo e fakakaukau kehekehe, ʻo tautautefito ki he ngaahi tui fakapolitikale mo e fakalotu. He ko Tonga ni, fānau ako, ko e fonua pē ʻo e kāinga, ko e nofo pē ʻa kāinga, he ʻoku tau felāveʻi kotoa pē kitautolu ʻi he toto mo e ngaahi vā kehekehe, mo e hau ʻo e fonua, houʻeiki, kau matāpule, mātuʻa tauhi fonua, pea mo e kakai kotoa ʻo e fonua. Pea ko e ngaahi vā ko ia, ʻoku fiemaʻu ia ke tauhi ke maʻuiʻui, fakalekesi, mo longomoʻui maʻu pē. ʻOku ou ʻiloʻi, fānau ako Kolisi Tonga, ko e taha eni e ngaahi koloa ʻoku pōlepole ai ʻa e ʻEiki Palesiteni ʻo e Houʻeiki Kolisi Tutuku, ʻa e tama ko Pilinisi Tungī, ʻa e tauhi vā, ʻa e mātuʻa ako tutuku ʻo e kolisi. Ko e meʻa ongo moʻoni ʻa e tangi mai ʻa e tokoua kaungā ako he kolisi haʻane fiemaʻu vivili. Pea neongo ʻa e lahi e fiemaʻu ia hoʻou mo ho fāmili, ʻoku mahuʻinga ange ki he tama Kolisi Tonga ke ʻuluaki fakalato ʻa e fiemaʻu hono tokoua ako tutuku ʻi he fiemaʻu ʻa hono kiʻi fāmili. Ka ʻoku mou ako ʻa e ngaahi meʻa ni, fānau ako Kolisi Tonga mei he ʻapi ko ʻAtele mo e funga mana moʻui, ʻi hoʻomou feohi, fetokoniʻaki, feʻofaʻaki mo fevahevaheʻaki, ʻo kamata ia pē mei hoʻomou ngaahi lotu fakafāmili, ʻi hoʻomou lotu fakafetaʻi he pongipongi mo e efiafi ʻi fale mohe, fale kai, mo loki ako, he tauhi ʻofa hotau ʻEiki Fakamoʻui ko Sīsū Kalaisi, mo ʻene foaki maama, foaki ivi, mo e loto lahi ke fai ʻaki hoʻomou ako. Pea mou ako ai he fevahevaheʻaki hoʻomou fanga kiʻi ngaʻotoʻota, pea mo hoʻomou moʻui topono, pea mou fakapotopoto. ʻA e kiʻi meʻa kotoa pē ʻoku mou maʻu, fakapotopoto, kae ʻikai ke toe holi ki he koloa ho kaungāʻapi. Pea mou vahevahe ai hoʻomou ngaahi foʻi manioke hamu, mo e foʻi koane, mo e pekepeke māsima, fakataha pē ʻi he fale mohe, mo e fale kai, pea mou fevahevaheʻaki hoʻomou ʻilo mo e poto, ke tokoniʻi ho kaungā ako. Ko e taimi ʻe niʻihi ʻoku mou fakahaaʻi hoʻomou tauhi vā he fuhu, he tauʻanga pasi, ke ʻaofi e siʻi fānau iiki mei he fakamamahiʻi kinautolu he fānau ako kehe. Neongo ko e ʻulungaanga ia ʻoku ʻikai taau ia pea mo e tamasiʻi Kolisi Tonga. Ka ko e ngaahi feʻofaʻaki mo e tauhi vā peheni, pea mo e ngaahi ʻulungaanga ko eni, naʻe langi mamaʻo ki ai ʻa e ʻUluaki Fā, ke foki atu mo e tamasiʻi Kolisi Tonga ʻo tauhi ʻaki ʻa e fāmili mo e kāinga, pea mo hono ngaahi vā mo e siasi, mo hono kolo, mo e fonua, kae tautefito ki hono tauhi ʻo e kāinga. ʻOku ou fakamanatu atu ai e kiʻi talanoa ni ke fakamāʻopoʻopo ʻaki ʻeku poupou ʻo e hoʻatā ni. ʻOku pehē tokua ko e matapā ki Pulotu, naʻe tuʻu ia ʻi Koloa, Vavaʻu, ʻi he ʻapi ʻo Maui Motuʻa, Maui ʻAtalanga mo Maui Kisikisi. Naʻe ʻiloa honau ʻapi ko Malaʻe Toli, he ko e ʻapi ʻo e ngoue kakala. Tokua naʻe ʻi ai ha fefine koloa naʻe ʻalu ke ʻutu mai ʻene ongo hohoni mei Vaiola, ko e vai pē ia ʻi Koloa. Pea ko e totolo pē, he naʻe māʻulalo ʻaupito ʻa e langi he taimi ko ia. Pea ʻi heʻene foki mai, naʻe fetaulaki pea mo Maui Kisikisi. Ko e toki ʻosi ia e feiʻumu ʻa Maui Kisikisi. Pea kuo helaʻia, pea mo fieinua, pea ne kole ki he fefine ʻa e foʻi hohoni vai ke ne inu. Pea ʻoange leva ʻe he fefine koloa, neongo e faingataʻa ʻene totolo ke ʻutu mai e vai. Pea koeʻuhi ko e ʻofa ʻa e fefine, naʻe talaange ai ʻe Maui te ne tekeʻi ʻa e langi ke ʻoua ʻe toe totolo, kae ʻalu tuʻu totonu pē ke ʻutu mai ʻene vai. Mahalo ko e maʻu ia ʻa e foʻi lea Tonga ko e teke langi. Naʻe tekeʻi tuʻo tolu ʻe Maui Kisikisi ʻa e langi. Pea toki fiemālie e fefine, pea tokua ko e ʻuhinga ia ʻo e hingoa ʻo Koloa, ko e totongi ʻo e ʻofa ʻaki ʻa e ʻofa. Kuo koloaʻia ʻo ʻange ʻa Maui Kisikisi ʻi he foaki ange ʻe he fefine koloa hono inu. Pea fai ai ʻa e fakatangi ko eni mei Pulotu mo Malaʻe Toli. ʻOfa ke ngofua pē, ʻofa ke ʻatā kau talanoa. Kei tuʻu ʻa Pulotu ko e māmaloa. Kei talutalu he ʻOtuanga ʻofa ʻa e teke langi ne fai he Falaloutoa. Laukauʻanga ʻo e fefine ʻo Koloa, ʻa Maui Kisikisi ʻene angaʻofa. ʻIsa, he matangi kuo angiliki, Malaʻe Toli ko e palataisi. ʻAlaha hono kakala ko e fakananivi, masiva he lea ke alaviki. Maama mo Pulotu kuo tuʻutaiki, tuʻa ʻofa atu Maui Kisikisi. Mafitō ki Manamoʻui, kuo teke langi ʻa Maui Kisikisi, pea kuo māmaloa ai ʻa e funga Manamoʻui. Pea ʻoku kei ʻutu mei Vaiola e ngaahi toʻutangata, ʻo lave monū ai ʻa e Tonga kotoa. Ko e fakamanatu ʻo e ʻofa ʻa Tupou maʻa hono kakai. Pea ʻoku ou fakatauange te mou tauhi ʻa e koloa ni ke tuputupuʻa. Mafitō ki Manamoʻui mo kātoa ki Lopaukamea. ʻOfa pē naʻe kakato hoʻomo fiefia he ʻaho ni. Pea ʻoku ou fakatauange ʻe kei nofo ai pē kia kitautolu ʻa e ʻEiki ʻo e ʻofa mo e melino, pea ne foaki atu hamou Kilisimasi fonu ʻi he fiefia, mo ha taʻu foʻou mohu tāpuaki mo monūʻia. Ko e ngataʻanga eni e kiʻi lea, ka ʻikai ngata e ʻofa. ʻOfa atu. Hoko, ko ha ʻaitemi fakaʻosi ia pea mei he kau ifi ʻi he hoʻatā ko eni. Pea ko e ʻaitemi eni called the Hallelujah Chorus, composed by George Frideric Handel. Pea kuo taau pē kia kitautolu ke tau hiva ʻa e fakafetaʻi, he kuo tau ikuna ʻa e taʻu ko eni. Kātaki mo pasipasi mai ʻa e kau ifi. Tapu mo e ʻOtua Māfimafi. ʻOku tau kau fakataha he kātoanga ni. Tapu mo e Taʻahine Princess Pule. Pea ke toʻa mai kai. Tapu mo e Taʻahine Princess Pule, Princess Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita. Ko e fakaʻofoʻofa lāngilangi ʻo e kātoanga ni. Tapu atu heni ki he Fuiva, Fifita mo Pinaoleva, Mele mo houʻeiki. Tapu heni kia Mafitoki Malamoui, Ula Matatoa, kātoa ki Pangai, ʻo Fale Matāpule. Mafitoki Malamoui, ʻoku ou kole atu heni ke hūfanga he fakatapu kakato kuo ʻosi kamata ʻaki ʻetau kātoanga ni. Kae tuku ke u hao atu he fakakakato ʻa e fatongia ni. ʻOku ou tomuʻa tuku e fakafetaʻi ki he Tuʻi ʻo Langi, ʻi heʻene fakakoloa lahi ʻoku fakaʻinasi ai kitautolu he hoʻatā fakakoloa ko eni. ʻO lava ai ke tau ikuna ai ʻa e polokalama tānaki tuʻunga ʻa e Kolisi Tonga ki he taʻu 2021. Taʻahine fakaʻofoʻofa lāngilangi, Princess Pule ʻo Tonga. Toʻa hoku loto tuʻa ni. Pea u toe ongoʻi masivesiva ha lea ke kātoi ʻa e fiefia, māfana, mo e loto houngaʻia ʻa e Potungāue Ako, pule mo e fānau ako, mātuʻa mo e kolisi tutuku. ʻI hoʻo talia ʻa e fie matamuʻa ne fai atu mei he ʻapi ko Mana Moʻui, ka ke liulalo, ke meʻa mai, ke fakamāʻopoʻopo mo fakalāngilangiʻi ʻa e ngāue fakaako ʻa e Kolisi Tonga he ʻaho ni. ʻOku ʻikai ha loto ia ʻe taʻemeʻite. Kuo mau haka he langi kuo tau, kuo tau e langi ʻo e funga Mana Moʻui. Kuo koloaʻia mo taumuʻa tonu ʻa e holo Lopaukamea. He fakakoloa ʻa e lavameʻa ʻetau fānau ʻi fale ako kae ʻumaʻā tuʻa he taʻu fakaako ko eni. Pea kuo toki kilitoto ai ʻa e fuʻu heilala ʻo e ʻapi ni. Pea kula ʻa hono ʻohai mo hono kaute. Ko e muka mo e moto ʻemau fiefia. Ko homau koloa kuo tō mei feituʻu na. Pea mau lau tāpuaki mo lau monū ai. Pea hangē ko e lau, ʻoku hangē ha ʻuha lōvai kuo tō ke ʻahina ngutusiʻi. ʻA e ʻikai ke mau lava ʻo makupusi ʻa e ngaahi fangu kuo malingi mei feituʻu na. Fakafetaʻi ʻa Taʻahine, mau koloa. Ka ko hono ngaahi momona, ʻe tufu taufaʻao ai e fānau ʻo e funga Mana Moʻui. Pea pehē foki ki he hako tupu ʻo e fonua. Te mau kumuni eni, ko ʻemau mataʻikoloa ʻi he ko eni, kae mo e kahaʻu na. Fakamālō atu Taʻahine Princess Pule. Hono toe fakamanatu mai kia kimautolu ʻa e ngaahi meʻa ne langi mamaʻo ki ai ʻa e ʻUluaki Fā ke fatu ʻo fakavaʻe ʻaki hotau kiʻi puleʻanga ni. ʻA e lotu, ʻa e ako, tukufakaholo, langa fakalaka fakaʻekonōmika mo fakasōsiale, mahuʻinga nofo ʻa kāinga, pea mo e tauʻatāina naʻa ne foaki maʻa hono kakai. ʻOku mahino foki mo hono finangalo ke akoʻi hono kakai ke maʻu ʻa e ʻilo mo e poto, mo ha maama feʻunga ke langa ʻaki ʻa e fonua, ke ʻoua ʻe ʻauha hono kakai ʻi he masiva ʻilo. Taʻahine Princess Pule, ʻoku mau fakatauange ki he ʻOtua Māfimafi ke kei toka mai ʻene ʻaloʻofa mo ʻene ngaahi tāpuaki ki he feituʻu na mo fale he lolotonga ni, pea mo e kahaʻu na foki. ʻOku ʻi ai e fakamālō foki heni ki he Fale ʻo e Hau, ki he pale fakalāngilangi fakataʻu ʻa e Tama Tuʻi, ki he kau tuʻukimuʻa ʻi he ngaahi lēsoni mei he ongo ʻapiako ʻa e puleʻanga, ʻo kau ai ʻa e mūsika ki he Kolisi Tonga. Fakamālō ki he ʻAmipasitoa ʻo e Puleʻanga Lepupelika ʻo Siaina, His Excellency Mr. Zhao Xiaolin, he tokoni fakafaiako mo e ngaahi tokoni kehekehe ki he kolisi, kae ʻumaʻā ʻa e ngaahi sikolasipi. Fakamālō lahi ki he Palesiteni ʻo e Ako Tutuku, Pilinisi Tuki, mo e kau kolisi tutuku kotoa pē ʻi Tonga ni mo e kolope, he tokoni kehekehe ʻoku mou ʻofa mai ʻaki ki hotau kolisi ni. Ki he Sea ʻo e PTA, Sione Angakehe Tafuna, kae ʻumaʻā e mātuʻa tauhi fānau, fakamālō ʻi he Vale ʻia Tama mo e tuʻu tafaʻaki ʻo tokoniʻi ʻa e ngaahi fatongia kehekehe ke fakalakalaka ai hotau kolisi ni maʻa ʻetau fānau. Ki he Faifekau Pulonga Tonga mo Haʻa Taulaʻeiki, fakamālō he hūfia mo e tauhi fakalaumālie ki heʻetau fānau he kolisi ni. ʻIkai ngalo foki ʻa e ngaahi kaungāmeʻa mo e kau mamahiʻi ʻo e kolisi, ʻa e kakai tāutaha pē mo e kulupu ʻoku mou faʻa tokonia ʻa e ako. Fakamālō lahi atu he ngaahi tokoni kehekehe ʻi he ngaahi tapa kehekehe ki hotau kiʻi kolisi ni. Fakamālō atu ki he Puleako, Sekona Tuipulotu, Tokoni Puleako mo e kau tiuta, he touʻanga hono tauhi mo akonekina ʻetau fānau, neongo e ngaahi fakangatangata ʻo e Kōviti 19 mo e ngaahi pole kehekehe ne mou lūsia pē ki taulanga. Mālō ʻaupito. Pea fakamālō makehe eni ki he CEO ʻo e Potungāue Moʻui, Toketā Siale ʻAkauʻola, kae ʻumaʻā e CEO ʻo e Kasitomu, Kelemeti, mo e ongo Potungāue ʻi heʻenau tokoni kae lava ʻo maʻu mai ʻa e konga lahi ʻo e ngaahi pale ko ia ki heʻetau kātoanga he ʻaho ni. Kia Mafi Tokimana Moʻui mo e fānau ako lolotonga, mālō lahi e ngāue mo e tali fatongia ʻo fakakakato ʻa e ngaahi polokalama fakaako ʻo e taʻu. Kiate kimoutolu ʻoku ʻosi mei he kolisi ʻi he taʻu ni, ʻoku mau falala mo e ʻamanaki ke mou hoko ko ha ngaahi mana ʻoku moʻui maʻa e fāmili, kolo, siasi, kae ʻumaʻā ʻa e fonua. Taʻahine Pilinisesi Pule, tuku pē muʻa ke toe ʻoatu pē ha fakamālō ki he feituʻu na ʻi hoʻo fakakoloa ʻemau kiʻi kātoanga tuʻa ni. Pea mo e kole fakamolemole, kapau naʻe ʻi ai ha tō fatongia naʻe ʻikai ke taau pea mo hoʻo ʻamanaki. Tuku pē ke mau hūfanga ʻi he ʻamanaki lelei mo e ʻamanaki melie, ʻetau teu tali ʻa e Pilinisi ʻo e Melino. ʻOku ʻi ai e talamonū heni ki he Kapiteni ʻo e Kolisi Tonga ki he 2021, ʻEliki Laume. Fakatauange pē kau ai e ʻEiki ʻi he hala fononga te ke fili ʻi he kahaʻu. ʻI he ʻamanaki tutuku ʻo e feohiʻanga ni, ʻoku ou fakatauange ke tau tutuku mo e ʻofa lahi ʻa hotau ʻEiki, ʻa e ʻEiki ne mate maʻa Tonga pea mo māmani foki. ʻOfa ke mou maʻu ha Kilisimasi fiefia pea mo ha taʻu foʻou fonu kelesiʻia. ʻOfa lahi atu. Kolisi Tonga, tau toe ʻai ha pasipasi. Mālō. Tau aʻu mai ki he tōmui e ngāueʻanga ʻo e ʻaho ni. Kole eni ki he Kapiteni ʻo e Kolisi Tonga ki he 2021, lava mai ʻo lau atu ʻetau himi tuku. Himi tuku, himi 76, Ring the Bell of Heaven. Laume. Ka lava ia, tau hoko atu ki he fakaʻosinga e ngāueʻanga e ʻaho ni, fai ʻe he faifekau Pulonga Tonga ʻIki. Ka lava ia, ka ʻosi mai he ifi ʻaki ʻetau fasi fakafonua. Tau tatali, Laume. The last hymn for Tonga College Prize Giving Ceremony 2021 are taken from the Tonga College Hymn Book number 76, Ring the Bells of Heaven. May you all rise. Ring the bells of heaven, there is joy today, for a soul returning from the wild. See, the Father meets him out upon the way, welcoming his weary, wandering child. Glory, glory, how the angels sing. Glory, glory, how the loud harps ring. 'Tis the ransomed army, like a mighty sea, pealing forth the anthem of the free. Our last verse. Ring the bells of heaven, spread the feast today. Angels swell the glad triumphant strain. Tell the joyful tidings, bear it far away, for a precious soul is born again. Glory, glory, how the angels sing. Glory, glory, how the loud harps ring. 'Tis the ransomed army, like a mighty sea, pealing forth the anthem of the free. Amen. Ke tau lotu. Fakafetaʻi, kuo mau ikuna ʻi hoʻo tataki ʻe ʻOtua. Fakafetaʻi, kuo koloaʻia e funga mana moʻui, he koloa kuo malingi mei he fale ʻo Tupou. Fakafetaʻi kuo meʻa e fakalangilangi, he ko homau fie mate ai pē he ko homau loto, ka ko e mate maʻa Tonga. Pea te mau maʻu ʻa e Kilisimasi fiefia mo e taʻu foʻou fonu ʻi he monūʻia. Pea ko e kelesi ʻa e ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, ke toka ai pē hoʻo ʻofa, fakalangilangi, Pilinisesi Sālote Mafileʻo Pilolevu Tuita, pea mo e kātoanga ni, ʻo fai pē ʻo taʻengata pea taʻengata. ʻĒmeni. Kolisi Tonga, tau fai ha fakaʻapaʻapa ʻe tolu maʻa e fakalangilangi ʻo e kātoanga lahi ʻo e ʻaho ni. Hipi hipi! Fiemaʻu ke toe leʻo lahi ange. Hipi hipi! Foʻi leʻo lahi taha eni. Hipi hipi! Tau toe fai mo ha fakaʻapaʻapa, ikuna e ngāue lahi ʻo e taʻu ko eni. Hipi hipi! Tuʻu maʻu ai. Heilala Kilitoto Fungani he Matalaisiale, hoto fakaofi lani faeʻanga ia ʻe tuketuke. Motunga ki Tonga he moana taʻe hano takele, ua e fakinanga touʻanga ia ʻa Silupe. Laumanu ʻautō ʻi Seisa, Laumanu Kamahiki, Toliaki e Kakala he ʻaho ne fakapalovi. Fakamaʻunga ki ai, Siʻotu Felenite he ko e mokoi. Kole ki he ifi. Sike te u tangata ki he politiki. ʻAi haʻatau kiʻi foʻi meʻa. Heilala Kilitoto Fungani he Matalaisiale, hoto fakaofi lani faeʻanga ia ʻe tuketuke. Motunga ki Tonga he moana taʻe hano takele, ua e fakinanga touʻanga ia ʻa Silupe.